N. Hah? N. Oh, ya mah. Beneran. Suparman. Oh, bareng aja. Yang Irman. Arwah Haji. Aduh. Awas, awas, mangkin. Remo wakena sabda ula mangkin. Diarana wong ameto-meto wani wada. Manusa kasih kami wada. Wah! Pungan dayat iki. Pemecah cipta mangkin. Saksana. Titiang takon. Kena munyi manis, ngaku tresna. Awak bawa sarai. Cek, ring tukang sound system, angkat kidik sound tiangé, Pak. Nggih, ampun, ya uning tiang banget gitu. Woi, luar biasa. Lah, cek. Cek, cek, oh, aman. Nembé mangkin tiang pun orang ayah riki ring niki. Hebat. Nembé mangkin ring dija pisané niki? Pura Dalem nah. Bitra. Pang berek kadén tiang sumampang dini. Ada sinampura alat dané sinareng sami sadurung titiang lanturang matur. Om Swastiastu. Oh, alit-alit sareng sami Om Swastiastu. Cek. Aman di mike, Pak. Cek, cek. Oh, cek. Ya, pegat-pegat munyin tiangnya. Luar biasa, mara tiang orang Om Swastiastu niki, ané lanang niki paling semangat, santai, Gus, santai. Aduh, wawané titiang malih pisan penabuh titiang Om Swastiastu. Cakupin tangané Om Swastiastu. Oh, luar biasa. Hebat. Hanya driki ké wénten penabuh saru, ada né mudang batik, ada mudang putih. Saru niki beraneka ragam ajak sing ngelah setelan. Sinampura nggih. Biasa nika yén padane penari sareng penabuh nika biasa saling cacat. Hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Mapan penari sareng penabuh nika nak saling melengkapi nika nggih. Pak, coba angkat malih kidik, umut tukar. Cepekang jalan. Cek, cek. Ha, né mara aman sekan né. Woi, napi, Bu? Mara majalan di bakah. Cek santai, Bu. Wih, sekan niki ampura semeton sinareng sami, perkenalkan dumun, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan, adan tiangé Dé Loleng. Ih, sekan adan lemo nika. Ih, sekan adan tiangé Dé Loleng, Dé Loleng ké wénten artiné nika, napi malih iraga maagama Hindu, apa ja gaé pasti ada makna di balikné. Cara tiang adan tiang Dé Loleng nika, Dé Loleng. Dé artinya identitas Bali, tiang niki asli nak Bali. Dé Loleng nika, Dé nika anak kedua, artiné makané tiang nunas majeng ring semeton sinareng sami, ampunang malu nganggén identitas Bali. Oh. Oh, mula misi pancingan kita tepuk tangannya. Oh. Loleng, lo artinya kamu, leng artinya mereng. Jika kamu menilai saya mereng karena penampilan saya, kamu salah besar, karena di dalam hati kecil saya tetap melestarikan seni budaya Bali. Oh, jadi asun dadi nak bencong-bencongan koné jani. Sekan niki tiang nadak telepon jak panitia driki, hebat. Hanya driki gén ri Bitra ngidang ngaé calonarang mara tuni jam 4 ngalih pragina. Sing ada nadaan bin kebiasaan gitu. Telepon tiang jak belinya kadian adané né tonang. Dé, Dé Loleng, dija né gitu. Jumah di Denpasar kéngkén beli gitu. Ngidang aturang ayah ke Bitra. Ngayah apa gitu. Napa ja tawang nak biasané dadi penasar, dadi bondres, karena jani mes nadak ngaé calonarang sing ngidang dadi Desak Rai gitu. Wak kekeh kekéné dadi Desak Rai koné. Ampura niki, Bu, tiang terus terang niki nak sesek anggon dosa sebenarnya niki. Oh, beneh kaku sangkitan, Bu. Ya, jangan salah, Bu. Wénten luungné kaku nika, Bu. Tiang yakin yén ibu ngajak bapakné pasti ngantosang bapakné banyak kaku. Pasal bapakné sing nyak kaku, ibu mani semeng, Bu, bujuh kan. Are sinampura niki, tiang niki perkenalkan sekan niki, tiang niki asli uling Denpasar. Oh, sira tan uning Denpasar gumi maju. Yén tiang sampun polih melali mriki ka Gianyar, seken-seken ngop tiang nyingakin keluwihan gumi Gianyar, terutama driki ring Bitra. Tepuk tangan dumun untuk semeton sinareng sami. Yén jumah tiang di Denpasar, ku odalan cara dibi, bu contohné rainan gumi, cara mémén tiang di Pura Dalem, bu. Mémé sing ke Pura Dalem, nak odalan di Pura Dalem, ah, lek atin mémé ke pura, tong udiang mémé lek. Au, mémé didian sing meli né madan baju setelan, gitu. Lek atin nyanan seliwah didian nyén, gitu. Begitu metakon dia, nah, mék ke pura gén, kéngkén nget mék. Nah, beliang ja mémé baju, walaupun sing patuh, yang penting warnané patuh. Berpikir otak, apa ja setelan PKK né nénénan. Terpaksa melait ke tukang jahit. Ngalih tukang jahit kéné ba tiang, "Mbok, tukang jahit, gaénang tiang baju besik dengan berbagai warna." Oh, sisan-sisan kain to jahit dadiang besik. Bang tiang mémé tiang nganggo berpikir karena cerdas, yén saget selem baju PKK, mémé tiang misi selem bedik. Yén putih setelan PKK, mémé tiang pang misi putih bedik. Yén barak setelan PKK, pang misi barak bedik. Kéwala lacur, yén neka di pura sing tengahné jangan. Kadéna caru siap berumun mémé tiang. Kéwala nika napi nika madan apa dan perkembangan zaman, napi malih kocap zaman mangkin nika kabaos zaman Kali Yuga. Kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, gumi mangkin nak makalukan. Makané tiang ten nyalahang mémé tiang yén memperkerahkan masalah baju, contoh. Mapan mungguh ring kecaping sastra, wastra mukya tekaping para jana mamilih, di jaman Kali Yuga sakadi mangkin busana ané paling mautama. Coba ba nganggo baju kebaya paling luung cara mangkin nangkil ke Pura Dalem. Ya ba nganggo baju brokat ané hargané jutaan to. Cara macapatan jak pisaga pun lén. Seken coba nganggo baju ba makelo, baju meli duang tiban. Pasti ngatur canang ke pura nyelesah jalan. Lah ati, coba ya ba kebaya, misi apa adané? Payet. Oh, misi payet. Tak kain niki 500 tali. Payet bin 300 tali lén nyeritin pecapatan jak pisaga. Eh, Mbok. Pang anak grenep-grenep maksudnya. Eh, Mbok, apa isi aturan banten, eh, Mbok? Ini, Mbok. Sarung tah buyutan tah kéngkén itu. Aduh, kéwala seken niki. Yén riki cingakin titiang tuni tiang icén santun sareng semetoné riki kari cingak titiang nganggén pala bungkah pala gantung nggih. Ajak yén jumah tiang di Denpasar lén, Bu. Ampura tiang curhat niki. Yén di Denpasar gumi suba maju, sira ten uning gumi Denpasar. Kadi rasa canangé mangkin rampéné mawanték. Rampé mawanték gadang. Ya suud mémén tiang ngatur canang suuna bantené. Ijéné sap. Kéwala lacur ling ija kadén teka ujan bales. Ngamin mémén tiang gadang warnané. Kéwala sinampura nika wantah anggén tiang magegonjakan nggih. Mangdané kayun semeton sinareng sami pakedék pakenyum. Yén sampun pakedék pakenyum, sinah nemu sané kabaos karahayuan karahajengan. Pamekasné mangkin kawéntenané raris titiang riki ring jagat. Kija ja satuan sebenarnya. Wénten titiang riki di jagat Kaliasem. Nah, ingat sebenarnya, tapi pura-pura ngesap. Wénten titiang riki ring jagat Kaliasem ngiring minakadi sapamarganda sugura titiang sané maparab Empu Barang, duaning Ida nak Inan Sakti riki ring jagat, apa ya, Sétra Kaliasem. Mangkin tiang nak ngelah nyama asiki niki. Nyaman tiang nak yén sing dundun tiang sing nyak bangun, patuh sakadi bajang-bajangan riki minab nggih. Yén nyaman tiang nak lén, yén bajang-bajangé dumun, dugas mémén tiang nu bajang niki, tiang tutur ngajak mémén tiang. Dé dugas mémé nu bajang pidan mara mémé bangun apa jemak? Nyemak sampat. Nyampat di natah di lebuh suud nénten mabanten saipan. Yén nyaman tiang lén. Mara bangun api ambil nyemak HP. Langsung naik status. Baru bangun nih astungkara. Misi astungkara harus tuh. Begitu seduk basangné ke pohon lain. Nyemak penggorengan jang duur kompor sing langsung masak. Foto lebih kok cekrek. Ngaé status masak dulu astungkara. Oh. Melaib ke natah nyemak sampat sing nyampat. Nyemak ké sampat foto cekrek nyapu dulu astungkara. Cara tuni tiang énggal-énggal majalan mai mampan nadak nyemak motor gabuak guntung kadén buk tiang tulungné sing. HP jemaah malu. Foto tiang. Bekiri majalan ngayah Madé Rai ulung astungkara. Tetep misi astungkara nih mangkin sing gunung nyakseng bangun kija kadén laku néné. Lo. Lo. Éngkén Rai. Gelor-gelor kan, gelor-gelor kan, nyanyi doang. Sembani di padidi, sembani di padidi tuh. Mengganggu kayaknya cang nak bermesraan ini ngajak beli rétung. Kemudian bermesraan ngajak nyén beli rétung. Beli rétung. Alias Sulendro. Alias Sulendro. Nggak, nggak, nggak. Oh, tuh ngajak bermesraan. Ah. Kéngkén lah nih. Yé, cang nak makelo ngajak bapak toto no. Hah? Makelo cang matimpal. Oh, ba makelo matimpal. Ah, dini tumben ketemu ba makudang tiban kadang sing matepuk jadi mulai ben nyumuin ben matemu tawang itu. Oh, nyumunang ketemu. Ah. Oh, artinya iya orang ngayah mai. Hah? Iya orang ngayah mai. Sing. Men? Anak lén cang orang ngayah mai kéwala cang demen adén cang ngayah mai ulian matemu ajak beli toto no. Oh, ulian main ketemu. Ah. Nah, iya begitu main nak lo pas seken tepuk ajak beli, ini nah beli rétung. Beli rétung. Pas seken tepuk main nak lo. Rai. Ya. Pesu yang nyanyi. Pesu. Yén begitu di jalur né pesuang, Rai. Oh, men kéngkén lané ada. Coba nak takon sekan gongé apa, apa bapak-bapaké takonin. Men apa takonin? Di jalur né pesuang. Oh, di jalur né pesuang gitu. Ah. Gus, di jalur né pesuang, Gus. Hah? Oh, gitu. Kéné koné pesuné, Gé? Kéngkén. Oh, iya lah. Oh, iya lah. Jenang ni cara gitu. Apa? Eh, sekali nang ngejek-ngejek gitu tawangi. Nyén ngejek. Mantong ngejek ni bareng orang. Ih, pang nawang né bu nak madan sing nawang ida idu. Kéngkén? Yén cang orang kenyataan tuh sing ngejek adané tuh fakta. Yén cang orang ané sing ada tuh orang ngejek adané. Menyi kéngkén adané tuh dalam. Cang Orang fakta apa to cara langsé? Hah? Oh, pelinggih tumon karang dija anggoné langsé né. Wéh, jeneng nyi campah nyi ke gumi Pitro nyi kétoné bagas isina langsé. Oh, gitu. Ah, jang rai. Ya. Yén begitu ngoyong, ngoyong, ngongkal pesu, ngongkal pesu. Wéh. Ngong to bahasa raksasa to. Ba maganti. Sing maganti mula kéto. Yén begitu siaga Ida Rai. Nah, kéngkén patutné cang né. Negak. Negak. Matimpuh. Matimpuh. Ah, wak lo harus matimpuh. Oh, gitu. Ah. Dini apa ditu? Ditu di malu. Oh, nah. Aing berat san misi matimpuh, bro. Wéh, nyi ngudiang engkak-engkak majalan. Cang nak muani, yé. Jenang, yé. Timpuh, Mbak, yé. Matimpuh. Hah? Kéngkén cara matimpuh jani né. Eh, atepang tu dé. Ento dé atepang. Ah, begitu dengklongang. Ini. Oh, atepang ke kabré té. Atepang ini tuh. Oh. Kang Wang adéng-adéng. Kéngkén. Majepit latu-latu, eh. Wéh. Nangnya. Main aja. Nah, nanti aja itu. Nah. Pasangané. Adi misi kéto dé. Dalam menék. Wang kéto suba lo, kéngkén swadarmané raga dadi anak lo. Sinah suba mapayas, pang jegég, pang apik, pang alem. Mangda dadi tetuladan pamekas sing ajak semeton dini di mitra lo. Raris ona. Rai. Iya. Jago itu. Nah. Nah, pedang sama. Wih. Ai. Kéngkén. Menyala wi. Jeneng ya. Ternyata ramé, um. Wih, ramé semetoné. Busan kang neked dini anak suung, kabré tegen ada. Oh, duni suung. Suung. Yé jani ramé dengan berbagai dengan aktivitas. Maksudnya? Ada yang penabuh megambel. Ah. Kameramen nyuting-nyuting. Ah. Semetoné dini mabalik calonarang. Mabalik calonarang. Ya, ané ditu makocok. Ada ané ditu ramangi. Ipang konyang nak lengkap ini, geng. Oke, terai. Yang. Yén moné, yén moné, yén moné, saé hal yang saé di gumi Metro, eh. Hah? Gumi itu? Metro. Né madan gumi Setro. Gumi apa dah né? Bitro. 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 Pelih bunguté ningeh. Sing, adi bungut ningeh adi. Pelih kupingé ningeh, bunguté pelih ngomong. Ah, nak telpona ngajak panitiané. Apa? Telpona. Telpona. Ajak nyén? Panitiané. Ajak panitia. Oh, raina ngayah, ngayah, ngayah. Sambilang ningeh di jalané, awaké ningeh telepon. Hah? Ningeh apa? Telepon. Yén telepon sing ningeh, ha. Man? Tingalin. Adi? Buat telepon. Dok, tangan ini, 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 itu deh. Telepon gitu nah. Nén malu. Uling ija sebenarnya asliné né. Adi kéto nyi matakon? Kon, aing nak logaté soléh san tinggal uling ija sebenarnya asli. Sebenarnya. Oh. Yang uling ditu delodné. Cék. Tuh. Cék orang kelod tuh. Oh. Ih, ampura niki nak paling konyang nak bonawang tuh kangin. Oh, kajo. Angkalangan ngalih téh né naké kecang oyotné kantit plastiké, ya. Tuh kajo. Oh, menang ditu, bah, uli ditu awaké sebenarné. Uli ditu. Uli di petaké. Oh. Adi petak kéto munyiné, Di. Yé, jangan nyi salah. Kéngkén. Ulian basa sai awaké kena wang susuh padan gulélingé ngamain bunguté. Yén cara jumah tiangé baju jalér to ngamin, né bungut ngamin. Aja ada nanya kéto, saya yang saya dini gumi Bitroé. Oh iya, nah. Yang saé dini di Gumitra kadi rasa sing ada nyamin pada. Sing ada. Kéwala yén alih di Mahabharata. Wih. Luung dong. Luung yén di Mahabharata ada Déwi Ni Jegég Listuayu. Nyén to? Sané mabesengan Déwi Kunti. Déwi Kunti. Yén Iluh lén. Nyén? Kunti. Kunti apa? Kuntilanak. Rawadan gén nyo. Dadi nak luh mara-mara nyi kéné wada-wada nak luh asli. Nyi orang nak luh mara-mara. Nyi. Nyi, aku ni cewek. Uli dijané cewek misi lato-lato. Nah, artiné cewek yang mau ngalih pis gitu. Sebenarnya, aturang malu. Aturang. Kadi. Bengkel. Iki sing, Dik. Yé, nak semangat ngaturang ayah Ida Sesuunan Apak Pertiwi. Oh, semangat. Semangat. Nah. Cang jani dini nyi makisih. Oh, ditu? Oh. Repot sana. Ija tukang sound system, angkat béné beli sing ningeh apa dini beli. Wéh, wéh. Engkén? Yumuin. Hah? Yumuin. Bécang kamu. Adi repot sana. Terus engkén? Eh, sing ada anak luana majalan cara kéto. Hah? Yén anak luana to anggun kéto. Masa nyi ké? Yén nak luh kéngkén benehné? Eh, harus anggun, no. Oh, tepuk nyi. Oh, kéto anggun. Ah. Luh sing nawang apa? Kéngkén? Mone liun ida dané konyang nawang cang muani lotok néné nah. Ah, jangan diketo-keto deh, jadi yang muani nyi, eh. Oh, engkau ben. Engkau ben itu nyi, yo. Oh, ben kamu? Ben. Engké patut cang jalan nih. Pang anggun. Oh. Tadi cang mau jalan gedé ini dini di. Ah, jadi. Masa nyi kéto bungut nyi kan makenyem kali engkakan batis nyi dilah. Oh, ada nak jenang lagi kéto batis. Atulah. Dong gedé nak eh. Nyi milu gedé. Eh, nak semeton dini mayah raga, bang semeton ini kan gedé. Nyi sing milu mayah cang dong nyi gedé. Eh, ngawak-ngawak nyi. Engkén? Di kanan kan nyi mang capis. Boy, jodoh milu gedé. Sing adi gedé. Sing adi gedé. Harus serius. Nah. Enggak deh ini. Lo gedé. Nah. Itu gending cang nih. Oh, boleh dong gedé. Bilang gending cang. Ijo. Penabuhé. Engkén? Tukang kendangé. Saja. Isi kumis lélé. Bén sada paling moglong di malu, moy. Ngawang-ngawang tuh paling ganteng. Oh, paling ganteng tuh. Saja. Yé, saja nané kori-kori konyan tuh marut lu ngoton. Lu ngoton engkén? Anu, oh, sing lu ngoton adi, uli dini. Oh, lansia tuh. Ngawang-ngawang, ya. Mun tinggalnya nih si Bak. Jija dan itu. Tuh, madak kelod. Oh, si Bak kelod lansia. Oh. Dajanan bén bedik mabulu jaum. Mabulu jaum. Ah. Tinggalnya nih. Oh, ané sila kelod ada lansia. Ah. Yang ada dajan-dajan mabulu jaum. Ah, ané di malu. Ini banyak dua nih. Apa sih tawang sebenarnya? Ih, tukang keceké bugling poroné. Apa ada bugling? Keceké. Apa? Keceké. Apa keceké? Cekoceng, cekoceng, cekoceng. Apa? Cekeceng, cekeceng tuh. Kecek gitu nah. Oh, apa keceké? Kecek mundur ke. Amun kecek maksud bunguté. Jangan eh, keceké. Oh, iya, kecek. Keceké. Keceké. Oh. Yén téh botol. Téh botolé. Yén és tok. És toké. Nak mula kéto. Mula kéto. Oh. Lanturang. Mangalangké. Orang Landung nih. Hah? Wéh! Sing dadi kéto. Sing dadi kéngkén? Tuh mesti magagasan kéto. Men carané men genit jité kudiang. Sing, yén di duri genit, di muka gagas pang saru. Sing nyak ilang genité. Nén malu, malu. Hah? Malu. Malu. Barengan majujuk. Iya. Sakit kaki cak tumbén-tumbén sama timpuh nih. Ah, janji dia barengan bangun gogannya. Men carané sing cang dadi ngagas jit kéngkénang. Sing saruang, nak di masak muni liun ida dané misi makéné-kéné. Oh, saruang. Saruang. Ini carané ya. Engkén, engkén. Wah! Adi cara cicing ujungan plastik nih. Kan saru, kaprete lah, genité ilang. Ih, melahang di karpet dini, makosot-kosot kéto. Sing dadi masih. Sing dadi. Men kéngkén carané. Boleh nah kalangané. Kéngkén. Ih, ini kalangan yang sangat luar biasa. Adi nyi orang kéto? Iya, dini kan nak soroh ménak liu kayak ke kalang nih soroh ménak. Adi ménak ayang san. Ih, soroh atu nih. Atu. Atu gol karpet, atu gol beton. Jenang. Mana ada dini, dini nih. Ah. Dia nanya ditu, oh, tuh nama. Apa? Dini tuh menghargai yang namanya seniman, terutama di Gianyar. Kéngkén. Tuh tulen ah. Yih, dalang uling Tabanan tuh. Apa tuh? Cengblong. Tuh, cengblong. Bolong, cengblong. Oh. Prawadan gén awaké nak uli Gianyar masih nih apa aget suba isinang kaprek dini di kalangan nih. Uling ija uling Gianyar. Oh. Oh, tapi luar biasa sekan. Kéngkén. Dia pun orang gumi Gianyar pasti terkenal nih madan kota seni. Oh. Kota seni di Gianyar. Dia kota ngalih sentana di Tabanan. Maksudnya? Oh, tuh ada ané terkenal tuh setiap daerah tuh pasti ngelah ané madan ikon. Oh. Ané terkenal itu apa? Oh, gitu. Yang di Gianyar kota seni. Kota seni. Yang di Tabanan kota ngalih sentana. Ngalih sentana. Yang di Klungkung. Klungkung. Kota Sromotan. Yang di Bangli nak buduh. Oh, jo, cuman do nak tuh nih nak. Men apa? Yang di Bangli Gunung Batur. Bo, yang di Denpasar jaracang di Kodia. Terkenal pencetak Starboy, men. Mbah, Starboy apa dari desa Rai? Di Starboy. Ya. Nih. Sing nawang nih. Nawang Starboy. Apa? Star itu artinya bintang. Bintang. Boy itu artinya laki-laki. Oh. Cang bo laki-laki yang banyak dikelilingi bintang-bintang, contohnya apa dah nih? Pemudi-pemudi nih dini nih jegég-jegég. Wéh, nyén ngorang nyi, boé, nyi kan lu géng jani. Lu géng. Nyanyi jo. Adi mau kisit ke basang. Ini nyonyo ngerti ya dah nih. Kéngkén maksudnya. Ini nyonyo ngerti ya ngajak ngalih gaé di tangkah. Oh. Kanyalan benek di basang. Huh, nawang kenyel nyonyo nih. Oh, suun ngigel lén tong maksudnya. Engkén. Di tasé mejan. Ini marang lah nyonyo ngerti kan sombong. Cang, anda lu cang dadi apa ya nih? Sarai. Nak lu. Oh. Berarti kan rago nak lu. Oh. Ini nak nyonyo cang nak mune gedé nih. Muntu. Ini nyonyo nih mungkin. Ini kayaknya ini maksudnya nih. Kan tadi. Saya tadi ini mengambil kesempatan dalam kesempitan. Jani tiang mataken sareng ida dané semeton sareng sami, tiang dados napi désa nggih. Kan dados nak luh. Niki nyonyon tiang mune, nyonyoné mungkin. Denaké anu, apa adané praktek kanggo nyi kan besela anaké muani jani cuman peran doen. Sing dadi nyi ngemang contoh anak-anak di bawah sumur ini bahwa Apa? Bawah sumur nyilam ke den luh nak. Anu cenik-cenik deh. Bawah umur. Nu sing dadi ngemang contoh iraga bahwa dadi seorang laki-laki itu nyemak gitu. Yé, jangan salah. Né ngawang-awang né. Kéngkén? Cang nak pidan bebesan né ngajak kak cangé. Kéngkén. Dédé Loléng ampura niki nggih. Dédé Loléng, yén mani ngalih calon kurenan, tulih uling nyonyoné gitu. Adi? Oh, mapan mungguh ring kecaping sastra, setri gemuking payudara minukya ginamar ring akung. Yang membuat pria itu tertarik kepada seorang perempuan adalah payudara yang besar dan indah. Sangkal caling tuni ngoyong di belakang, né nyonyoné gedé. Ah, kupas nak dibalik tuh kupas. Nah, ada kriteria nih. Oh, harus yang apa artinya pang harus ngalih ané size-size gedé itu? Contoh, oh, yén nulih néton kan bes jorok. Oh. Ini uling BH kena ban sifat nak luh. Si BH apa yang je BH nentuang sifat? Di sekon yén ada nak luh mau BH warna selem, do dadiang kurenan. Adi kéto? Nak luh kumel. Nak selem warna kan to. Ipang saru jak dakin né. Sing baanga cang jak kak cangé. Oh. Yén ada nak lem BH warna barak, da dadiang kurenan. Adi nyi kéto? Betara Brahma, simbol barak. Panes. Batin pemarah nyanan ci. Dengéng lagi ci jak kurenan ci. Oting Betara nyaplok BH kéto. Wéh. Ati simbol barak to marah. Oh, kéto. Oh. Yén ada nak lem BH warna putih, da dadiang kurenan. Adi kéto? Jero balian mangku. Nyanan ci ngelasin nyuh gén ci jumah nyen kéto. Matakon jak kak cang. Mana né kéngkén luung dadiang kurenan, Kak? Ya maan nak luh di jalan pang sing ma-BH. Bah. Wéh, adi ngalih nak luh di jalané lagutan sing ma-BH. To bu mara cang orang kéto. Oh, siap, Kak. Lali cang mai ka peken Bitra, wéh. Oh, ka pekené. Jam 4 mulih ngigel to. Oh. Sambil melali kena mara nengokin. Puh, ada nak luh sing ma-BH. Wih, nepukin. Nepukin. Begitu. Tapi sing dadiang cang kurenan. Kéngkén? Dadong-dadong. Oh, pasti kuplak-kaplik kok. Ngawag kéné. Man? Iya, iya, nak ngalih, nak kurenan banyak cara dadong-dadong, man. Adi kéto? Iya, hébat niki yén dadong cangé jumah. Ulian dadong cangé buung nak maraina. Wah, sombong ya. Ulian nyonyon dadong cang buung nak maraina. Kéngkén unduké? Iya, kéné lah né unduk. Yén jumah dadong cang kan biasa sing mabaju, sing ma-BH. Oh. Begitu naning daksina. Oh. Serobong daksina to jang, jang, jang. Jani muntul dadong cang ngejang taluh. Ya ngejang taluh serobong daksina macelep katanya. Buung nak maraina gara-gara dadong cang. Engkén né. Éh, da kedék, Bang, semeton niki kedék. Amat kedék nyonyoné serobong daksina ngangsit. Coba cang sing ngerti. Matakon jak mémé cang, adi buung maraina di. Oh, serobong daksina sing nyonyo isiné gitu. Men apa isiné nyonyo jani. Sing artiné ampura nika wantah anggon hiburan sing itu. Sing wala maksudné sing ma-BH to kéngkén. Ngalih nak luh pang terbuka. Ajak pasangan saget ada masalah to. Oh, gitu. Terbuka, artiné terbuka, sing ada apa, pang transparan, sing ada né ditutup-tutupi. Oh, gitu maksudné. Itu maksud. Oh, yén pesu mara tutupin. Oh. Yén bajak dua mara buka. Karena prinsip seorang laki-laki itu harus yang namanya melindungi perempuan. Oh, tugas laki-laki melindungi perempuan. Perempuan, tugas perempuan diterima lindungannya laki-laki. Berarti nyi ngelah lindung apa menerima lindung? Yang kira dene doang. Cang sing ngerti jak iban cang. Nyi angkala ragu-ragu nyi kéné ratu. Ijo, ijo nyi meli anu kéné né, saling. Cén. Nih, nih, nih di kupingé nih. Yéh, né bu nak sing nawang Starboy, Starboy mula kéné, mén. Oh, berarti yén pang tilas Starboy Galungan Désak Rai. Oh. Aman maikut. Oh. Kupingé tilas gitu. Saja, yén nak Starboy, kan di Kodia Starboy. Aku mai ke Bumi Seni, das. Nepuk penampilan cang kéné izin bu backsound jak penabuh. Kéngkén? Ding dang, ding dang, ding dang, ding. Tudung, tudung, tudung. Oh, ini cara lindung uyahannya aja. Kan ngamula itu di TikTok e, giliran kéné, kéné. Oh. Sut kéné, kéné, sut kéné, kéné, set, tada, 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 cuing pet. Wéh. Oke. Di. Yang sing dadi. Kan nak baca cang di TikTok e. Engkén? Amen aning orang-orang cu, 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 apa? Nyi ngomong mau peludotan nyi. Cuing pet. Oh, orang-orang gitu lakar laporan ke polisi nih. Sing ja konyang ning orang kéto laporan yén anggon penyemangat, dadi orang cuing pet, dadi. Oh, kéwala dadi. Tuh jené, ah, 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 ah. Kata batasnya, oh, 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 gitu. Oh, sing dadi gitu. Oh, berarti untuk penyemangat. Untuk penyemangat dadi duren itu tuh isin nang. Yén misalnya cang ngerayu lakaran tukang kutu bere. Oh. Dak kan pang semangat. Oh. Dadi isinang. Dadi. Cumpet, kutu bere nguber iraga. Cuing pet, ada nak ngugi paus. Kéwala cang sing maan apa? Oh iya, nak live di TikTok itu. Oh, ini nawang. Oh, cang kenal ajak kutu bere. Oh, nanti deh ya. TikTok sama Instagram raga nah. Deloleng underscore. Adi ci nak cang kenal ya, ya. Sing kan nak pang dadi apa dané selebgram. Oh, gitu. Lagi besik ya? Apa lagi besik? Anu, kan? Lagi satu. Ah, lagi satu ya di polo-polo itu. Oh, di polo. Anu, apa namanya? Instagram. Oh, kilogramnya, Gék Lola Liku. Kilogram kadén nyi beli bas. Instagram. Oh, Instagram ajak TikToknya Gék Lola Liku gitu. Pang liu, anu, apa, followersnya nawang gumi Bitrané agumi mulu cang. Ini macam-macam gisi-gisi ini nah cang, eh. Udah lah bébék anggo mawinten nih. Udah anggo bébék mawinten, nak banten anggo mawinten. Nak misi ulam bébék gitu maksud cangé. Oh, gitu. Jangan salah, cang nak. Jadi asun kéné-kéné, oh. Cang nak nu tertarik ngajak né madan nak luh. Oh, gitu. Oh. Seken deh. Seken. Ané luh dini, ané kan ada demenin. Ini kan ada jegég-jegég. Ibu-ibu ada, dadong-dadong kuplak-kaplik ada. Ada, ada, ada. Bén buung nak merainan nih. Roma, cang. Eh, tapi cang, oh, salah fokus ngajak bapak-bapak ini mejujuk tuh deh. Ané mejujuk, cén. Ané kumisné dua warna tuh. Cén. Nih, ini masih deket nih. Terus sing ja dua warna. Kéngkén. Highlight ada nih. Highlight. Kumis apa mau highlight? Oh, dunia kan ugan awaké kutal-kutil tuh, bapak itu nengeng tuh no. Nengeng. Artinya yén ledekin bapak itu. Tahu gitu. Asan nu joh ngrupuk adi bo pesu ogoh-ogoh, eh. Gitu. Ada di cang ngerayu nang bapak itu. Dadi. Engké ngerayu, ngerayu, ngerayu. Ah, beli tukang tuh. Itu tukang tuh, eh. Tuh, tukang tuh, eh, adi anaké orang. Masa tukang gendéré orang ngetué? Maksudnya kayak gitu? Tukang gendéré orang tukang ajak tukang tué. Asané cék lebihan, eh, bungut ini nih, kan? Nah, tukang gendéré orangnya tukang kajaré. Yang mana bener? Sing tukang kajaré itu tukang gendéré. Apa? Gendéré, penyanyi, penyanyi. Gendér, ngono ké sing mesti gendéré. Nah, cata ngerayunan pekak cangé. Nah. Alah, jak cang beli saté penyu. Jak beli saté penyu. Gendingan ya? Gendingan. Celak, celak, celak dong. Nyi konén magending bos énggal serangan jantung nak ényén. Kéngkél ada? Halusin, nak halusin. Oh, halusin. Celak, celak, celak dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Mai, Kak. Celak HP-né, ubadin rinduné, kanggoang lewat teleponan. Gaston matunangan majoh-johan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Tiang sing kéngkén, yéning pekak sesai nelponin tiang. Oh, cang ragu. Nggih. Bongol asané dong. Di bongol orang. Men monto cang mekuah magending kijap, kijap. Sing, Mbak, pekak itu nak nulih, memperhatikan. Kéngkén. Ada potongan jelema pawak ke kéné gitu. Ini campah nih. Moné bangkiang cang acekel sakan pinis. Cén bangkiang. Nih. Mai ratu dija ada potongan jelema batis langsung baong terus. Campah nih. Ini buktiang nah. Nah. Yén mula té ida danéné dini campah sing, sing apa adané sing memperhatikan body cang. Oh. Pasti sing ada nak ngibing. Apa nih? Cang jejeh nih. Apa tuh? Apa nih tuh, nah? Nyén tuh. Apa tuh? Calonarang. Calonarang. Oh. Eh, pang sing takut, majogedannya. Ini caranya. Mungkin. Calonarang, ditu calonarang, dini calonarang. Pang sing kalah munyi ditu. Barengan gelur-gelur. Yuk, satu, dua, tiga. Iya. Tadi calonarang ulah gedé tadi, tadi. Ini. Men, ini ngoren karo. Sing maksudnya, nah, pang sing kalah gedeng-gedenan jadi. Nah. Nih. Lawan itu, nah, lawan aja. Iya. Hoi. Yé, calonarang daja nih, dini ada calonarang masih. Ah, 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 ah. Sesuun. Oh, sesuun. Bercanda, Ratu Betara, bercanda. Ini nyaman, ngencrek dulu. Saka-saka nasi cok, pang sing nyén dukéné. Nggih. Ratu Betara. Ratu Betara. Sané wau nika macanda. Sané wau nika macanda nggih. Duaning niki wénten calonarang. Duaning niki wénten calonarang. Riki jeng masolah. Riki jeng masolah. Niki wénten kucit butuhan. Wéh. Jeneng nggih. Cang orang nyi kucit butuhan. Ndo nyi kéto. Cang nak takut nih unduk-undukan kéto nih luung majogedan kan, Boy. Milu nying lo. Ini ngajakin. Nah, majogedan jani. Nah. Pang sing ngénggal kali né kemu. Eh, ampun kali niki nggih. Niki nak calonarang banyol sajan niki. Seken né pragina lucu-lucu sajan. Désa aja tengal sih. Nah, kalian tabuang, tabuang. Apa? Apa? Tabuan. Eh, yén jumah cang tabuan to né ngincar-ngincar to. Sing tabuan, tabuang. Nyong nyang nyang nyir lang nyong nyir gelang nyang nyir gelang nyong nyang tok lolo tot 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 tot. Tuh madan té tabuan, ini tabuang, tabuang. Pangéngalan bunguté tabuang, tabuang. Nih, gamel pang semangat nah. Pasti kalah nih. Yuk. Nah, jangan yang pemimpin. Wes, pemimpin. Nah. Nah. Hei, hei, hei. Ini cara belakang siap, ya. Sang kaki kagurung. Tenang, tenang, dah sabar, tenang. Kok yang nyanan keropos pulang nih. Ingat terus gini, gini. Nggih, nggih, melinggih. Woi, betul melinggih, dah duduk depan. Malih, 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 malih. Sing. Takut, Cang. Duduk depan nih. Bangun. Eh. Aman kamu, Pok. Tukar, tukar. Gitu, Pok. Anu, makenyem lagi, makenyem. Makenyem, makenyem, makenyem. Ane ngelih ini. Makenyem. Nah. Pang patuh, pang patuh. Ngelih, ngelih. Rasa lagi. Oh, pasti kalah, pasti kalah. Keluar deh. Wah. Oh, ya, kéné lah, no model. Cang muniang, cang muniang. Cang belah tangan terus. Ini muniang main per-peran ini, anak. Ayo, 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 ayo. Ayo, op, op, op. Tarik napas. Tahan. Tarik napas. Tahan, bén belum ada tadi pasang. Wéh. Sing. Tepuk tangan dulu untuk Eki, oh. Siapa namanya? Dika lah. Oh, Dika. Udah sekolah? Udah. Di mana? Di SMB. Oh, kelas berapa? Kelas 9. Kelas 9. 9 udah SMA. Wah. Oh, SMP. SMP. Luar biasa mentalnya niki, tepuk tangan balik pisan. Kan jeg salut dia pun ada mental cara begini. Aja nih, biar nah kalau dilihat-lihat adik ini kan memiliki kekurangan, tapi di balik kekurangannya, adik ini tetap mau tampil di depan masyarakat sih gitu nih. Yo. Yén cara jani to, apa buin cara pol né viral-viral to. Apa to? Liu nak ini apa adané nik-nik jani to ngemak gaé trek-trekan. Oh. Ada yang to negatif lah, Bu. Benar. Yén punya kéné positif, melestarikan seni budaya Bali kan to né paling mau. To, biar ragané memiliki kekurangan, sing gitu. Nggih, tepuk tangan malih pisan majeng ring Dika. Ya, ah, ya. Semangat ya. Duduk ya, makasih ya udah ikut ngayah ya. Tapi cang takut tunian ngibing. Sing, cang ané berpikir to. Engkén? Di ngunying to ya. Seken. Wah, dini cang tanggung jawabnya. Uling tuni cang benyah ulang aja dangap-dangap kéné ragané bareng kéné nén makedam ya kemu. Ini bes ngaé-ngaé, bes kéto ngigel jogét to. Ah, jangan sing kéngkén, tapi kan suba ada ngaturang ayah bareng-bareng. Oh. Jadi sing kéné, Nay. Kéngkén? Nyi dadi cang dini kan dadi sisya. Oh, saja. Nyi swadarman raga, Nay. Swadarman iraga ngajak dadua dadi né madan sisya dini di jagat Kaliasem. Di tengahing sétra Kaliasem. Bener. Ngiring minakadi sapamargan Ida sané sing bubaran. To san suba. Pang sing ning cara sesengak cara kuping liwatin tanduk. Kéngkén to? Jalan jadi dab-dabang tangkilang Ida. Bah, yén begitu jalan-jalan lautang, Rai. Saja. Madé Rai, jalan jani jua dab-dabang. Tiang wantah omang ini. Oh, madé. Nyi orin kaya nyi beneh iba nyi majalan. Oh, bener nih. Lang nyi negak, lang nyi banyi tongos. Baik, cang matipu. Aing berat weh. Mani dadi penasar, bocah ngajak nah. Jam lang nyi negak. Nah. Langgil, langgil. Singgih Ratu, Ratu Mpu Barang, titiang sareng kalih sareng adin titiang sampun sayaga jagi pedek tangkil. Durus, durus Ratu medal, Ratu. Iya, mau sila Mpu Barang nuru natanan wada. Usah nglangsukaken gati kanang busana. Antian tekarena wali wala maka rua kedep menang. Inggih titiang, titiang sisya Ratu sareng kekalih. Aku, kaya araning sun maka wangsana kiata kinganti. Inggih titiang. Ayo, ayo, den tununani kanang yata. Inggih tu kapan titiang tuna sayaga nangkil minakadi sing makan. Yo, kagelia. Inggih titiang. Delengaken, delengaken. Pamikiran sira Rama ya bapa, ayo maju, maju, maju. Inggih sayuwakti angob titiang ngetonin. medal Palungguh Cokor I Ratu. Sédaning. Sédaning. Oh, iya. Yén ring dija rerehang titiang? Yén mara wénten kanang teleng ing sétra, luir kadi siapa? Di tengah sétra. Yén aliang sai ditu di tengahing sétra, oh, sareng nyén Ida? Waluya sakadi Sang Hyang Bairawi, mapalemahan lenganan guru. Né, mamasuk di minggu lonto. Di kénten? Yén Sang Hyang Bairawi, yan nak istri, mara Sang Hyang Bairawi. Sajan sing nawang apa? Men nak kéto tawang di tengah sétrané. Men sakadi punapi yén nak lanang? Yan wong lanang luir kadi sira Sang Hyang Bairawa. Oh, béda ajak iging kangwang ya gedé engké ya. Hah. Ngawang-ngawang. Sing kéto nak béda yén nak istri nak luh. Oh, i. Yén nak wani. Ah. Lah makané kita tan salah-salah maminarga sira rama ya bapa. Matiosan punika kénten. Ya, ya. Singgih ampura guru, titiang wantah héng-héngan kidik. Yatna, yatna, andéka kena. Ayo, nggih. Luir Pariwaraning ingsun matur waksana. Inggih, titiang. Kawingking atur ingat. Kawingking, kawingking, kawingking. Inggih, inggih, inggih. Mawe. Ya. Inggih mamitang lugra titiang Ratu. Uyan tuan ing titiang tatwa wedanan Palungguh Cokor I Ratu. Tuan bina sakadi bunga tunjung kakirangan toya layu cingak titiang. Menawi ta wénten sungsut ring sajeroning adnyana, durus-durus éling titiang pawecana mangda titiang sauningan. Balen saja tata wedana dané. Wali-wali maka ruang sanak yata ingat. Inggih, titiang. Mabener kaya kayang satu lantu satepung nuru nanian itu. Kadi rasa ah tepung memang apa sing jebelih bani dewa narka ngajak dadi. Apa yatun pitatan? Napi kesane mawinan? Sawitnian gegelaran sira Begawan Barang. Inarka teka pira nara nata marwanten kanang medang. Duaning kapireng raris gegelaran Ida sane mapesengan Buddha Bairawa Pada. Hah? Jajak tedung jagat ditu di jagat Medang. Medang Kemulan. Sing Orang pamargi, orang apa? Wah, pelih orang pamargi Buda Berawa paksa itu. Kén Prabu Medang Kemulan. Aja. Iya to, sira Prabu Medang Kemulan. Anu to, maka Patih Agung, maka ngaran sira Arya Janapati. To mawinan Prabu ditu di Medang Kemulan ngutus lantasan para patih né sira pesengané itu. Janapati. Patih Janapati. Patih Janapati. Utusé tekén tedung jagat, di Medang Kemulan. Nyai jajak dadu, waduh gantung. Kéngkén bapa kadi rasa kapasung kabayang-bayang saha tungna bapa di tengah. Ané madan pasih. Celep né idup ke blangsung né. Oh. Blangsung nang kocok celeng tu. Ento mangga lantas ke pasih né. Kéto nyén bikas. Banyak kelem. Kéto bikas rakyat Patih Janapati. Diastun bapa ngelarang pematut. Kéwala sing ngangkena lantas pematut bapa dini di jagat. Wiréh ada pituduh Ida Sang Parama Kawi. Tugas bapa mrayas ida saluiring kaula. Mrayas ida saluiring sétra gandong ayu. Kéwala menu asing kanten kepelih. Lo benar sing ngerti ya, Dan? Né makawinan bangkawan nyai ajak dadua. Bin bapa ngidang idup kita jani. Ulian jalanan pamatut, kenehné nah Prabu toton ngamatiang nak sing ngidang. Saja, mapan yén cara panjak ditu di Medang Kemulan, Oh. ada panjaké mati, gletak ngejang gén. Oh. Yén konyang lantas, apa adané, krama ditu di Medang Kemulan cara kéto, sing bak sétra misi bangké kan. Sing matanem. Saja. Lo mau kita kepincut panugrahan sané mawasta Buda Bhairawa paksa. Kagiat sira. Kagiat. Inggih mangkin sapunapi kayun Guru? Ulian jengah bapa. Lantas jani bapa mamerta mati ditu di Medang Kemulan. Bapa mamerta mati dané Guru. Kéwala ulian pawisésan Ida Betari mapaica. Nu bapa idup kita jani. Inggih patut. Wong aé orta gedé-gedé ngorang kubarang suba mati. Oh. Sakéwala sangka padusan Ida Betara, kari nyeneng kadi Wiréh pamatut bapa ané magana. Ayu wakti. Yan nyai nyalanang swadarma, sing wani nyai nyalanang swadarma dadi dayang, dadi brahmana. Jeg tegan ngetonan kadang tuyuh pelih sang orang ten nyama braya, yan mula seken pajalan beneh sing lakar matulak kén Ida Sang Hyang Widi. Kéto nyen, yén pabesan i guru, yén iraga suba nyalanang patut, ané nyalanang madan darma sing perlu iraga jejeh. Sing perlu iraga jejeh, yadiastun mungkin jelék anaké ngorahang. Bener. Pastika maan madan pamargi ring Ida Hyang Rama Kawi. Bener saja, Rai. Raga. Ya. Ya. Ini sangat. Punapi? Wiréh bapa suba mamerta mati di Gunung Medang. Inggih. Yud. Jani nyai nyelah mamerta kemu. Nu, cék lu kemu. Kéngkén ja kesiam gumi, yan nyai ngorahang bapa nu idup. Wéh, ortang mangkin mriko. Orang kéngkén pang tawang pelih né Patih Janapati. Jani kemu kemet aja dané. Medang Kemulan. Medang Kemulan, kéngkén ja gedé ortané Janapati ngidang matiang kubarang. Kéwala raga bénjang orang bahwa kubarang idup. Wah, nggih, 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 nggih. Adiang barang ningani to. Titiang sareng adin titiang pacang sairing sampunang dané Guru Sumenia. Yan suba nyak nyai ngorahang bapa nu idup sing nyak menggebur ben jagat Kemulan. Miso, mising ya. Yén ngorahang nu idup, Oh. Sing nyak ya kesiap-kesiap ditu gonyang para patih né orang sakti-sakti. Aja. Ya wala yatno-yatno nani to wala. Nggih. Yo. Ngantiaken. Laksanang payogan ring antutin Setra Kaliasa. Oh, do tuna sayaga. Mangga mantuka acara gitu. Tugas penting nih. Alam. Berhasil. Sareng kapal wenara kena bisu. Ada. Segitu. Sakit entut cang ini. Sing nak sing ngerti sih kayak kamel gitu. Oke. Cuing pet berarti. Oh. Cuing pet. Cuing pet. Cuing pet. Lemah ke kiri-kiri. Cuing pet. Cuing, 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 cuing. Cuing pet. Adi ngereras tadi. Perasaan dugan latihannya sing nih kapan aja. Au kone sing nih. Wah, pun nemu nih. Maksudnya? Teng gipi mah. Nih ciri lemo kuah mecuing pet kene, Bo. Apa tuh cuing pet? Ye, ci sing nawang cuing pet. Sing nawang ci cuing pet. Sing. Ora nian. Jauh itu. Cang sing nawang mesti. Cuing pet. Ah. Cuing, cun dan ing dan pet. Jadi ya, cuing pet. Kemodang banding gitu kan. Makanya hebat, tepuk tangan untuk Bali Hati duene. Sekolah Bali Hati Internasional yang aturan ayah di rahina ni mangkin tau aja. Apa kue? Orang amal ya baru. Ingin. Sakit entut cang nih. Ben mani mau pijit nih cang urus nih. Luar biasa. Apa luar biasa? Cang ke angkih, cang igal ci pesu ngebles. Iya ada pragina pesu ngebles cara cie. Ada. Nyin. Cang. Jah, udah banding gitu. Aja ada order aja bungut lemo bungut lain. Bin ciman ngaturan ayah tahun lalu ci boman main masih ngaturan ayah kanti sone bah dugas tahun lalu. Jani agat sing bah ke bin pok. Karena mau bisi punyan biu sampai ini. Nah, coba heran cangé. Oh. Bikin. Adi bisa mentik punyan biu di PC. Né mara ciri-ciri jelema bungut pait né. Sing ngerti dekorasi ci kéné, Bo. Adi bungut cang orang ci pait, memang ci ten masesep ajak bungut cang. No. Lain ci masesep ajak bungut ia, adi bisa tawang ci pait. Sing ngujang bungut ci sesep ci sing lah gaé. Ngujang tawang ci pait bungut cang. Iya, tapi apa ubung ajak nyesep bungut? Ngujang ci di ubung nyesep. Berarti ci di ubung nyesep bungut di beli ya? Ai, ngujang bungut ia sesep cang bungut ia pait. Adi tawang ci. Sing istilah atau bojog? Oh, bojog bungutné pait. Oh, ci nyesep bungut bojog. Kan kelemas cang ngaruin nyesep bungut, sing ada cang nyesep bungut cié. Maksud cié? Sing karuan cang kernya sing nyesep bungut cié. Ci lah kuranang. Lah. Ker kuran ci cang sing nyak nyesep kok. Nang emang ci nyén. Sing istilah, contoh ci jelema sing ngerti istilah cié né adané. Nyén kernya nyesep bungut tunangan timpal. Apa win ci belah kuran sing mungkin cang ker nyesep bungut kuran cié. Nah. Patuh kita cang misalnya banyak ci nyesep bungut kuran cang emang ci nyak. Nyak. Jauh ke bungut ci nyak. Ih, adi. Cang milu sih. Ci bungut kuran ci kan sesep. Udah bungut kuran cang lagi sesep cié. Ih, bungut kuran cang nak pait. Ih, ci mana nyesep bungut kuran cang? Iya, bos. Adi pait kan bungut kuran cang kan nih. Ih, engkén. Ci. Ih, adi pait bungut ia. Ci gara-gara kén ci apa hubung né calonarang jani ajak bungut pait? Ih, sing ada hubung né. Sing, ci ngujang mara nanyen bungut. Ih, cang nanyen bungut kuran cang yo. Ngujang ci nyak nyesep bungut kuran cang ci lengah. Ih, karena ci nanyenan. Oh, cang milu sih. Ci milu. Ci bungut ya sesep. Aduh, sing. Ih, yén ci nyesep bungut cang, pait bungut ci. Tinggal di ruwet tetene nih ya. Sing kéto maksudné. Cang kan ngomong contoh. Benar. Ci ngelah kurenan. Ngelah. Cang sebagai timpal cié. Benar. Cang ker sing nyak nyesep bungut kurenan timpal. Cang sing ngemang. Sing kéto patuh ké contoh bang cang ci nyesep bungut tuna kuren cang nyak ci. Nyak. Cang masih milu sih. Adi nyak. Sing gitu nih. Ci ngujang tanyen ci kuren ci ya. Duh, nak tanyen ci kuren ci, cang kan sing milu. Adi ujungné kuren cang medom dia. Ci ngujang tanyen ci. Contoh. Nah, coba ci bang nyesep bungut kuren cang nyak. Sing. Cang bang nyesep bungut kuren ci nyak. Nyak. Coba cang bang contoh. Sing. Nyak, ci jak kuren cang. Tidak, sing kéto sing dadi ci sesama. Sesama timpal. Ah. Masa sesep ci bungut kuren timpal? Kan sing dadi itu. Yén cang pada dadi nyesep bungut kuren timpal. Oh, ujung-ujung ci bungut kuren cang lagi sesep. Sing jani. Ci tilas sing iban cié. Maksud ci? Ci lagi nyesep bungut kuren cangé. Yén kal sing karuan ci ker ngidang nyesep bungut kuren cangé ci sekayan ci ker uliang ci kesongo awak benyen tano kabian basi. Ci lagi nyesep bungut. Ini masalah pribadi becang kedo nih. Di panggung ci apa masalah pribadi nah. Apa sekayan ci kanti wani ci orang masalah nyentana dia bumi bitra ya. Buka, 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 memanas nih, buka, buka. Ini cuma sing panas. Ih. Dong ci baju. Apa sekayan ci? Sing ada cang sekayan. Anu taén berat ci. Sing ada berat. Taén ini ida dané sareng sami nolih cang kéngkén pedih ngajak lema uling Tojan cara Cina. Ci nyuang nak uling Nungnung, uling Pelaga, pétang ajak ci mai luwih sani ban ci. Nah, lawan, lawan, mesti lawan, aman. Jadi ngadong-ngadong jadi. Siapa sekayan ci ngadong-ngadong cang jaya, ha? Cang. Cang, cang sing banci nyesep kok. Ini ngomong nyesep bungut kuranan. Ci sing ngerti ci. Cang kétéang ci mara cang nyentana usak, salah dén ci nyentana. Itu cara orang usak. Cuci mara, buat ci nyentana sing las kaya apa orang ci tu? Jelék, dia jelas jelék nyentana. Oh, di jelék orang ci. Yé, awak ci menyama wani didian. Orang tua ci kalin ci, sangah ci kalin ci. Au kanti mémén ci berig lidik cara lidi gobané, kéngkén cara jerangkong pok cang mémén ci. Masalah pribadi. Loh, kéngkén ci. Nyentana terdiri dari dua suku kata. Waduh. Nyentana nyuwun tanah. Oyong nén cang dingin nén. Bang cang baju lu. Jelas sih ci ni. Engkén né. Bang kalau ci nawang pasti ngawang-awang ci. Cang cara nawang, jelas cang awak. Si. Babe. Si gitu. Kita lagi pedih-pedih, cang kan orang kenyataan aja lagi nyesek bungut kuren, cang awak nyentana. Yén kita seimbang di masyarakat to logikané yén nyentana to. Yén nak panak muani to mengharapkan orang tuané pang lanjut tempat di sentana né, sing neklek, sing megedi kalih si tanah si totoné. Nyentana terdiri dari dua suku kata, nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun dija tongos. Dija. Dini tongos. Oh, ci sing nawang. Yén nak nyentana nyuwun tanah to di duur. Dija. Di Dini tongos nyuwun tanah, dini. Ci masak keduang, ci masak. Ci juga melengah, ci pengantin. Ci pengantin. Oh. Nyuwun tanah, ci. Nyuwun tanah, ci. Sing, makané sing tongos ini. Sang pengantin. Oh. Pengantin. Sing nyentana. Makan sang sing nyuwun tanah. Men cang pengantin. Nyuwun tanah. Nyentana. Nyuwun tanah. Nyuwun. Ini tongos. Ngoyong né, cang igal sing matanggung BPJS, né cang sakit, nah, cang ngurus siapa né? Nah, ci karena ci nyuwun tanah. Nyentana. Nyentana. Terdiri dari dua suku kata. Nyuwun tanah. Nyuwun tanah, nyuwun dija tongos. Di duur. Sing ngeblang ci nah, sang. Oh, artinya duur kasihnya ada tanah. Di duur, duur. Di duur tongos. Oh, di duur. Tanah satmaka Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Ibu insan budi utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Makané cang nyak nyentana umah anak. Oh. Makané cang menyayangi para ibu. Ulian ci nyayangin ibu, ci nyak nyentana. Sing. Ulian kuren ci. Sing. Ulian apa? Tanah. Encang sing bawa tanah gini cang kemu. Ci patuh ci pegawai bank ci. Bank? Bangsat ci di mana? Cang nawang kenapa ya ulian tanah nyentana kemu? Kenapa? Karena ya tuh di Biambasé sudah difasilitasi. Maksudnya? Apa tuh? Iya, ci sing nawang. Inggih. Delod Pura Dalem Biambasé ya. Hah? Bengai taman kota. Sidro tuh. Cicing, cicing, bro, cang tuh benih, cang. Sing taman kota. Ke alun-alun kota Gianyar. Bungut alun-alun kota Gianyar. Setra. Setra, ci. Benih, cang, luwih, cang, setra, cangé. Pambrek kadén cangé alun-alun kota Gianyar pindah ke Biambasé. Lek-lek setra ci batu sikat nyangé. Sing kéto yén ada misalnya nak ngereh tuh, wah langsung kéto galangné jojing itu bener. Sing kéto cara ci. Kéngkén. Setra sing beneh ban ci ngajiang. Maksud ci? Setra, sema anggén. Anggén. Sema dija nak orang tongos sema to cemer. Cemer. Liu nak orang tongos sema to cemer. Men? Kéwala bagi cang di Biambasé lén. Kéngkén. Setra adalah tempat pertemuan antara Ida Betara Kala Ludra kelawan Ida Betara Hyang Durga. Tuh pertemuané itu metuang né madan buta buti buta kala. Ba tawang ke kéto, ngudang sama ci misi, yén ci lampu-lampu taman hias, kadén ci taman kota. Pang sing nyeh di liwat. Tapi lo nak duduk koné dingeh cang misi kremasi. Berarti gitu. Ci aman. Aman kan? Sing ada nak bisa ngeliat itu. Ada. Ada duit dah. Mengkeb jumahné. Di Penunggun Karang. Sing nak kremasi orang, dingeh kremasi tuh. Bungut ci kremasi. Apa tuh? Jasa atiwa tiwa. Oh, pas cocok ditu. Kan sing taén ada nak kremasi, nén. Onén, baru. Onén, baru. Baru. Ci nyentana ka Biambasé. Oh. Ah, cocok ci dadi pegarus malu. Pang ada né nyekayanang ditu sema itu né bang misi kremasi. Mati mu. Timpal lo, Rinci. Loh, kan ci karena ci nyentana ka Biambasé kan berhak ci ngremasi ditu. Ci nyak mati. Ih, udah ci mati ngajak-ngajak ci lo lengah. Ija nak mati ngajak-ngajak cara ci. Cara medagang ci urip ci megarus semayan cang. Ih, nyenawang kan karena belum ada yang meninggal, belum ada yang berkremasi. Silakan. Yén cang ditu nak sistemé jasa atiwa-tiwa ngajak liu. Kéngkén. Patuh cara ngabén masal. Maksudnya? Iya ngajak liu, yén cang ngabén masal ya Biambasé ya kuda. Ajak 138. Benar. Kéto ci cara cara cang. Cara ngomong ada 80. Béh ci sing awang pas liu lepuk gumin ci jak dua. Sing kéto sara sik ci. Kéngkén. Di Tojan. Oh. Ngabén masal ajak lima. Tuh sing ngabén masal ada ngambil perseorangan dan ngabén masal ajak lima. Eh, ciri gumi. Atma keceki jak lima. Apa meceki? Atma apa meceki ciri-ciri gumi Catra gumi makmur. Kenapa ngabén jak lima? Karena gumin Catra ajak satak. Yén jak onyangan 80 sih grubug nyanggon gumin nyén, nyanggon gumin cangé. Lu gumi cupit itu jam. Ijo ora ci gumin cang cupit. Gumi cang internasional ci sing nawang. Apa gelang ci di Tojan? Iya, colih ci tinggal ci. Yo Pertamina, uling Pertamina kan kelot tuh. Pertamina tuh di Tojan tuh. Saya sombong sing lah Pertamina. Sing Pertamina sing Tojan sing lah. Apa? Blahbatuh lah Pertamina. Ci sing nawang di Seronggo nak ngelah. Engkén? Pertamini. Orang Madura aja nih si Pertamini. Ci kéné, yén cang dadi nyén sing nawang, né ngatur Bali Hati né. Tawang ci nyén ketua yayas né. Nyén? Nyén Gung Aji Mataram. Mataram. Manis tanpa rambut. Gung Aji. Aéng perwadan. Aéng perwadan. Itu ragana sing Mataram manis tanpa rambut. Apa? Apa tuh? Dané Gung Aji, de Gung Aji ya. Hah? Né madué yayas itu, né kepala yayas itu. Engkén? Ci tak sing Mataram. Apa tuh? Ragané nak taat. Taat, eh? Taat ajak rambu-rambu lalu lintas. Engkén? Meskipun ragané ka pura sampun maélem, jani pun ora becang nampi. Tapi cang demen anak muda né, né, né. Engkén? Ngajar seni budaya Bali. Engkén? Ih, dueg magamel. Iya, dueg né di yayas itu apa sing ada? Apa tuh? Internasional, sekolah internasional, dia pin dianu, dia pin mahal sekolah tuh, tapi nak tuh ngantiang termasuk itu. Karena apa? Karena di Bali tuh gumi pariwisata onyang berbasis bahasa Inggris ditu umah né Pantawan. Oh, artinya mara masuk itu bahasa Inggris ya? Iya, cang tamatan ditu cué, cida macam-macam Bali Hati né cué, senggol dong. Iya, macam-macam. Sekon, sekon. Iya, bahasa Inggris. Ci tamatan ditu, dija ci magaé né? Iya, cang. Wéh, cang di Ubud magaé. Pariwisata. Iya, turis informasi, turis-turis yang ngajak-ngajak tamu-tamu tuh, cang lah gumi tuh. Berarti ci dua bisa. Yeah, no problem, you can try my English, brother. Sip. Iya. Nah, oke, yang gitu kéné. Ci saya berarti ngajak kamu. Ih, alright. Oh, artinya kamu saya ngamah oret. Jelema langar. Di bahasa Inggris. Jelema désa aja, Ci. Alright, tuh artinya alright ya? Iya, alright tuh. Betul. You know betul? No, no. Apa no? Betul, betul. Sekarang ci coba bahasa Inggris. Iya, no problem, brother. Tes. Oke. Yén seandainya ci mai melali. Yes. Ka pura ajak ci bulé ya? Coming to the temple? Yes, coming to the temple. Yes. Ka pura ajak ci bulé ya? Hah? Bulé dot nawang kéngkén. Yén orang ci speak jero, cang bisa bahasa Inggris itu. Apa? You are. Apa you are? Yes. Ah, you are yes. Mesti absen bisa ngerti bahasa Inggris. Nah, nah. Ci sing ngerti bahasa Inggris, ci. Ci ngerti? Ci, keseharian raga tuh berbahasa Inggris. Maksud ci? Mara macelep raga ka mukaan, nepuk raga di betén, welcome. Welcome, welcome. Welcome, bungut ci désa. Kéngkén tulisané? Welcome. Kan welcome. Iya. Yo, O nganti ci A. Kéné be ci sing ngerti. Nawang, nawang ci artiné welcome, ah. Apa artiné? Apa artiné? Ci apa artiné? Selamat datang. Pelih. Hah? Keset. Ini jelema lengan. Ci, kéné be ci. Maciri ci melajah bahasa Inggris uling kamus. Adi ya? Yén welcome tuh bahasa Inggris nih masuk. Apa adané? Bahasa Inggris itu selamat datang. Selamat datang. Ci jangan ci belajar bahasa Inggris tuh bait demi bait akan merubah arti. Maksudnya? Contoh. Hah? Sun matahari, light lampu, sunlight pensabun cuci piring. Beda arti. Close. Close. Tutup. Tutup. Up. Up. Di atas. Close up. Sikat gigi. Lihat artinya. Ember, wadah. Wadah. Ron. Ron. Apa ron? On, on. On apa? On hidup. Hidup. Emeron, sampo. Bahasa Inggris apa ember? Oh, iya itu bahasa Inggris ember. Oh, bahasa Inggris ember wadah. Bahasa Bali itu ya. Ember wadah. Apa ganti? Ganti, ganti. Iya ada bahasa Inggris ember wadah. Nah, sekarang tes aja bahasa Inggris. Nah, tes, no problem, brother. No problem. Yes. Yes. Ini ada prajuru, ah. Ngisiang mic. Hah? Matur, jadi ci harus bisa translate. Ci ngajak tamu bule. Benar. Benci? Cang tamu Indo. Oh, ci tamu Indo. Oh, bisa bahasa Indonesia? Ih, bisa dong. Hah? Cang bahasa Bali nih. Ah, ci bahasa Bali. Ayo, Ida Dané sareng sami. Oke, pemirsa semuanya. Oke, ladies and gentlemen. Sané mangkin asap-asapan tangan kali. Artinya kan asap-asapan tangan kali. Ada bahasa Inggris itu. Klik-klik orang Bali, Bali hati, Bali hati. Ah, cang Bali Hati Nurani. Hati Nurani cang. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, coba dong. Asap-asapan. Asap-asap. Sané mangkin munggah tangan puyung. Kali ini naikkan tangan kosong. Makelo aja cuma geram. In the right now, pray up, empty hand. Empty hand, tangan kosong kan. Ayo, durus munggah. Oke, silakan naikkan. Please upload. Adi upload tadi. Kenapa? Siapa orang Cibusan? Ayo, durus munggah. Oke, silakan naikkan. Please upload. Tidur besok sekolah pagi-pagi ta. Sing nyak adin cang. Ah, lagi sebentar lah kalau adin cang. Engkén? Dedek belajar. Jadi lama lengan. Sira Sang Hyang Déwa Angkara. Hyang Surya ini ram-ram gitu. Oh, Winusiti. Ai, gede dia ngaran tuh. Yo. Iya. Ibli kalangan tuh. Ai, gede dia ratu. Tan, tan, tun, tan, belianan itu. Yos, satu, yos, satu. Ayo. Oke. Tolong, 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 tolong. Ayo, wasana. Angob sayuwakti titiang nganten inggih palungguh Cokor Déwa ing sapapanane mangkin. Ayo, ayo, ayo. Déwa Sagung Rangsukunan Raja Busana. Woi, rangsuk dané busana. Angé busana kepatihan. Wih, angob. Yo. Ini, Ratu. Sétan di kudu, sétan di kudu. Wah, ring dija rereh titiang saih palungguh Ratu. Yan mari wénten kanang. Swarga loka kaya siapa? Di swargan luwir kadi siapa cara? Yén rereh titiang palungguh Gusti Patih ring swarga loka, luwir Ratu sakadi Sang Hyang Indra pinaka déwaning swarga. Sang Hyang Indra. Sayuwakti. Mawibawa. Waé. Waé. Sayuwakti. Ya. Ya. Yan mari wénten tengah segara kaya siapa tuan? Ya, malih dia di tengah pasih ya. Tapi sira. Luwir kadi Sang Hyang Waruna. Sang Hyang Waruna pinaka wasa-wasi mereka nang tengah segara makan. Ratu. Mawibawa. Bawa. Waé. Waé. Ayo muji-muji. Duh kapan titiang puruna muji-muji wantah sapunika kasayuwaktiannya. Tolong, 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 tolong. Iya, kerapan. Rakyat Patih Janapati. Iya. Bagus. Ya. Iya. Enak, enak, enak. Pada tangan teki. Kawingking, kawingking, kawingking. Nggak ada masalah. Terus, terus, terus. Aja Sembawa, aja Sembawa, aja Sembawa. Turan Kulon, Turan Kulon. Ah, Turan Sembawa, Turan Sembawa. Ayo, kita malu bocah. Sampai jangan lali di jangan ratu. Ayo, tuh nani varian deh. Kapan di purun Gunung Sitapa? Gusti Patih, terus, terus, terus. Cuk, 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 cuk. Cuk, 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 cuk. Lu si belih bilang aja ayah. Menak mesetting gitu. Gitu. Ulang, ulang. Iya, ulang kan, Bu. Ulang tuh, ulang. Pas bengkel. Di parakan ya. Ah, ya, tuh. Tuhan parekan sayang. Kayu ati, Ratu. Banyak menek honor penting. Menek tuh, udah tiang sama honor. Saja. Apa kita sorry, sorry? Apa? Sorry, sorry, masih jejak dia. Lu sih, Bang, menek honor tiang. Swadarma aja ngambek akan di kanan, parekan kéngkén. Ayo, Ati. Ayo, Swadarma. Bang, mula sangkané nyucuk kan di madan pemimpin. Ya, stop ciliung lah, pemimpin. Ayo, Ati. Nah. Kan dados titiang nih. Nonton. Ah, gitu aja tuh, aja tuh, aja tuh. Duh, kapan titiang tuh, duh, duh, ring linggih Palungguh Gusti. Oh, itu bulan, itu bulan, itu bulan, itu bulan. Mas Duran Kulen, Mas Duran Kulen. Oh, iya, itu tadi banyak, ya. Kapan titiang tuna siaga ngiring. Iya. Iya, bro. Inggih mamitang lugra titiang. Ratu Gusti. Kanikain tangkil titiang semeng minakadi mangkin. Napi sané wénten wicara durus-durus titiang sareng titiang paregané mangda menika. Ratu. Lagi. Ya. Mau bener, mau bener, kanti sojan. Mapan mangké sira rakryan Danapati. Antian dan itu. Oh, liang manah, eh? Becik kayun idané né. Tanda ida medal. Napi mangkana nimitanian mangkana. Napi kemawinan? Mapan ing ulun sampun sida ngepataken sira Empu Barang. Saja. Coba, ah, kasoran Empu Barang. Bagian Empu Barang. Manusa sakti mawisésa. Sangat sakti. Yadiastun amonto kesaktian, tidak masih kesaktian. Ngelaraken ikanang Buda Paksa Berawa. Buda Paksa Berawa. Aji, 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 aji. Amangan watekin bangké. Ngematang, apa rakan ane watekan bangké-bangké di during sétra né. Bangké bangké. Ikanang jagat raya. Apa bené nang cemeng? Jenek jagat bumi di bedak. Sangkaning Empu Barang. Iya. Mangkana nimitanian ing ulun amajahaken sira. Oh, mawinan dané Kriana Patih. Ya, ya, anak bumi. Lagi. Ya. Loh, enak mangké. Opiahaken kelawan betiang kubu kabeh. Ah, yang tu tugas nika lah tugas apa? Hei. Dore nyonya masyarakat, eh. Bahwa dini gumine suba tentram damai. Aman. Nah, mapan Empu Barang ané ngaé rog jagat, eh, suba mati. Ané ngematiang. Omong anu enak. Ada tangiang ke sini. Eh, terus, terus, ya. Terus. Jadi gini, paling aluh, hah? Paling anak ané liu, di peken laku pasti rame, nah. Ceramah. Wah, bener, lu tadi soja. Eh, dia kira malu kau. Iya. Ya, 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 Adi ada anak. Ri sampun yan wis prapta haning aking pasar. Oh, niki pasar. Ciri niki dagang bunga, dagang baju, dagang kamen. Lah enak kita tanya pun. Nggih, titiang. Titiang rangkaian itu. Mana tuh, punapi? Ulun kaya matur lawan sira Maharaja. Ah, sampun nah, kénten, aduh. Aduh, sareng ya, napi yén to? Nggih, coba katian nuwun. Ah. Sira sebenarnya niki. Ya, Antoni samangkana pada sigra-sigra. Oh, nggih. Aduh, tuh nyarangin. Atanya rumun. Nggih. Nggih, nggih. Aduh, menang niki nah. Ayo, kita kijo-kijo. Si lemo ngai-ngai, gini. Bapak itu benar paling tinggi pecah. Eh, kamu. Tadi ku tadi tuh lihat kamu cara alu. Cara alu, cara alu. Nén malu, nén malu, cang matakon aja. Ayo, nén malu sebelum kamu ngorder sama aku, jeng di Pak Tuncingin dulu. Ya, ngerti dia, Cing. Gini, Wi, gini, Wi. Apa, Wi? Ah, ini sudah. Ya. Ci, lu mesti nawang apa, Ci? Nén malu yén tolih cang semu beli jak lu né sing gitu. Hah? Adi jak liang sana, sana nak kéngkén lah, né nak kéngkén. Kadi otonan awai pang telu liangé. Wah, otonan apa wai pang telu? Kucit cang ini nak cepok tuh otonan. Ih, jangan samakan aku sama kucitmu. Kalau kucitmu itu, aku guiin kamu. Hah? Apa itu? Jangan gitu, Ci. Ai, bungut ci sing bisa nempo bungut kodian, ci. Eh, ke, ke, kleno, ke, sing nawang, ke, sing mara rugu. Ija ada désak rai ngapa baegon? Jeneng. Biasa melintir kopeng désak rai. Iya, dia nggak tahu apa, ke, dia orang ke, bungut dike. Iya, nak kodian mula gitu, kelinci nih. Orang nggak tahu apa nih. Cang, cang gelungnya pengaruh nih, aja. Ah. Ajak munyin ya, eh. Lalu ya nak istri nak takonan nak, oh, jadi benane raga tuh kenapa ya metakon. Jangan cara satu cang tuni, asal dia lu ni nak jak liang. Iya, sing nawang, cang jadi kena cange jadi kepeken nyobiang di, jadi dini di jagat pokoknya. Pokoknya di sini di jagat Medang Kemulan sudah aman tentram damai karena apa ya? Ih. Apa nih ngajak tentram damai? Sing metutuk mebongkol munyin sini. Eh, nyi sing nawang. Apa? Nyi sing nawang. Genggen, genggen, genggen. Cang mantitah jani keur nyobiang kedemen nang atin cange. Saja apa nih mawen di demen? Ulian empu barang ane sai ngamah bangke ditu di setro, eh. Oh. Mati. Wih, ba mati jani ba aman tentram damai. Ya, sudah mati dia empu barang, dimasukkan tumpung, dibawa ke pasir. Diisi bobot di kelongkang. Wah. Eh, kau nggak tahu mantra Gusti Patihku? Cium pet. Hah? Cium pet, cuing pet, wah, wah. Eh, mula, cium pet. Mula wah, wah. Né lemo becatang bungut kén otak ci. Loh, orang cuing pet, cium pet. Kenapa ké bisa ngomong gitu ké? Ya, kenapa bungut ké bisa bilang cium pet? Hah? Eh, maklum, maklum yang orang cium pet. Bungutnya jajar genjang kebiasaan. Maklum. Alah, bungut ci paling melah. Oh, oh, berarti demennya ulian ngidang matiang pu barang. Saja. Yes. Ulian yes, I do. Kalau mangga, kalau mangga celepanga ketumbungi. Kéngkén, kéngkén carané matiang celepné keblangsung. Eh, gitu. Kremasikan dulu, obor dulu. Trrrr. Habis itu as-asnya itu tadi as tadi. Oh, karena ya. Kamu salah, kamu nggak ikut. Kenapa yang nganggo as? Karena untuk M3 gangguan. Ada. Itu abu-abunya itu dicelepkan, setelah dicelepkan itu dilarungkan itu ke segara. Oh, gitu. Iya, salah betul. Kamu. Apa? Salah kamu. Apa tuh? Bu, barangnya ditegul dulu. Hah? Ditegul dimasukkan tumpung. Hah? Tumpung, kalau tahu kamu tumpung? Nggak tahu. Yang wadah kucit itu. Adi berbahasa Indonesia. Gara-gara kéno. Oh, celepanga ke ketumbungnya. Eh, betul, betul. Oh, salah, salah itu. Oh, pertama beli tali dulu, baru ditegulkan. Ada mekiliat lemah. Ditegulkan, bahasa apa ditegulkan? Maksudnya ké itu diikat. Iya, betul, ké. Betul. Ké nggak bisa ké nempo kodiam, eh. Ci kake, kake kada jadi bal toké. Pak Drut, tolong, Pak Drut. Intiné, patih ditu di Medang Kemulan, kesaktiannya di batu, kan. Oh, nya, nya cara orang. Angin. Gitu sih gitu. Kéngkén jordané di Medang Kemulan, kéngkén gedé sesuakané patih jana patih gitu. Adi sing demen barang penyanyi demen gumi tentara harus demen. Wéh, ngudiang harus demen barang. Ngudiang demen. Iya, apa nih adi sing demen? Pepatih kita pepatih telu ji siu. Nén malu, nén malu. Ini apa alas nih kéné bisa ngolek-ngolek patih cang orang telu ji siu? Eh, boleh saja. Oke. Pepatih kudiang ci empu barang. Tegul. Tegul, celepang ke belangsung izin pemat gitu. Hah? Terus sing je patih ci sakti tu. Apa? Batu, mula batu gitu. Dia mula patih ci sakti, matiang gorok tu patih ci sakti. Nén malu. Ini ajak dua, adi bisa ngolek lempu oké né patih cang, eh. Nyén né matiang cadek ninggal goban. Sing ini nyén sujati. Napa tawa cang malu nyén, nyén nane matiang goban. Kayak madan puja. Eh, malu, ci dadi apa? Ing ulun dadi bondres. Iki dadi Gusti Patih, krodo titiang wakil. Yén dot ci nawang di tumpung to dija meli, né takoné. Yén. Dija meli to. Dija meli tumpung takoné. Bukong, kéné to. Apa itu to? Oh. Né madan Patih Janapati, ané nyelepang pu barang ke ketumpungé. Nah, né Patih Janapati né orang sakti, ké wala apa sing ada. Man kumis kan cara lelawah gitu. Benar. Né lu ini, poni konslet ngolek-ngolek patih cang uli dunia. Mula saja patih telu ji siu. Lu nyin, nyin sujatiné adi pernah. Kéné nah, kéné nah, pang tawang saja. Mumpung patih ci ada dini sing gitu. Nah, pang tawang ci cang ajak dua né sing jada lé sisiané empu barang. Ah. Para kéngkén. Kéngkén, kéngkén. Gue harus bilang, wow gitu. Luluskan medekap serakian. Oh, pedih bungut lawahé, pedih. Omong kosong. Rahmanian tiang kudi. Digisang nyanan keles lawahé. Nikah nu, apa, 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 apa? What, what, what? Ida sisian empu barang mangkana. Nah, iya, iya. Alright. Kéngkén iwasin cicang pasisian empu barang ajak tua. Eh, suun maguru ditu, Pak, mati. Nyén orang bu mati. Cang, bu cang, sekan ngelak ke tumpung dak né, dak Gusti Patih. Kan Gusti Patih menegol ke di tumpung ke empu barang. Gusti Patih barang menegol. Bungut cing ngerepet, cing. Eh, nak bes maro rencangé dini cing pedawang. Bisa gitu. Empu barang nu meli soto, sing gugu, nyek kajak mai. Empu barang apa meli soto? Iya deh. Pak gugu anu hidup. Empu barang mawalik maurip mangkana. Yo, yo. Apa yo, yo? Apa tuh? Ih, lagi sing bungut nyikin otak lu saja. Nih, jelema, jelema, jelema ané sing setinut tekén Ida Anak Agung. Cak adiang tuh. Saja empu barang hidup. Bapang kong iku mis lawah ini nih, Mat. Ada apa tuh? Spesiron tuh, spesiron. Hancur nih. Eh, kéné nah, asané nak munyi. Yén nglawan nak lincah motor, cara pepatahé tong kosong nyering bunyinya sing misi kikit. Yé, kamu nggak tahu ini adalah air beriak tandanya banyak. Wéh. Wéh, wong pau istri itu. Yan yukti sira Mpu Barang mawalik maurip nah. Atangkinin merangki. Ya mula sekon Mpu Barang itu. Kéwala jani sekoné ngadepin Mpu Barang raga jak dua ké lawan malu ngidang asané. Nyai, halo. Nyai, apalagi Nyai. Adi nganggon kéto. Sing nganggon kéto, Bang, ini nih. Wani belantan. Nah, mai. Eh, niku nak lo asli lu dah cacak perkosa. Mai nah. Bang, Bang, Dék, Bang, Dék. Oyong, Ci. Eh, Ci nak wani, yo pernah perkosa di. Oh, sing kéto, Ci, jak cang mai, Ci bisa-bisa lawan cang. Oh, bakwan, bakwan. Nah, apa bakwan? Tuh, ini satu lawan satu, one by one, one by one. Enak pada sigra-sigra. Eh, itu siapa tahu tuh? Ya, kena sigra-sigra. Lawan, lawan, pang sing pocol, nak aja-aja. Nyén, nyén, nyén aja misian nih. Oh, ini, oh, ini. Misi slow motion. Cara misi slow motion, Ci. Makelo cara misi slow motion. Adéng, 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 Johan. Ci, ayo, Ci. Sing kéto. Oyong, Dén. Ci kena geng anu, ngantem cang seman. Nena, ah. Ah. Cang dulu sih. Nah, jadi cang, cang, jadi. Oh, au, yo, pandai sih, Ci. Nah, pang sing Ci nyalah to, nek to, dak lawan cang, mai. Oh, nah. Padahal ini sih contoh nih, itu pas Maju, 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 maju. Wah, taruh ruangan pecah lah, gitu. Nah, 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 nah. Bilang tuh. Mau parang pakai duit tuh. Aku? Ya. Lah, hendak makin dulu dilampas sira. Siga, siga. Alih ya, gaji bertampi, bonus bertampi. Jadi Mpu Barang duit itu bagaimana ini hitungannya? Pokoknya kan susah ada dia. Itulah mani tinggal curi itu lampahnya. Ini. Tali sing maya. Rai. Silakan, Pak Rojo. Kéngkén jani né. Adi awaké tinggi ke. Kéngkén? Tinggi ke awaké. Jani tangkilin Empu Barangé. Eh, Empu Barang. Empu Barangé. Pada nyi barang bekas aja. Main, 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 tangkil, tangkil, tangkil. Pamit alugra titiang Ratu durus-durus medal. Kéngkén, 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 nyebak, kai tadi. Anu tinggi ke jine. Tinggi ke. Kabuah, kabuah, kénten anget titiang di pasaré kini ke. Napi? Patih Janapati, eh. Kénten wau. Ané wau nika. Adéng, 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 ngomong, adéng, adéng. Tan anu nika. Kéngkén. Seduk basangé. Oh, wéh. Mangkin, wau titiang ketemu nika ring pasar sareng Patih Janapati sareng Pak Rakane nika. Oh, gitu. Bener tiang sing panten Ratu cacak tiang lawan cek tiang cacak punapi mangkin niki. Tiang sareng kalih cacak kok. Liak di kuda ni kali kena cacak. Engkone sempat ngelekas, boy ngalan ilang sabuke. Tiang nak besekan muda. Dosanya orang kisian mu barang yang gitu, nah. Mangkin sapunapi? Né buané alih, Pak. Oh, bagus. Yan bunyak Janapati mai kanti ke Setra Kaliasem bakal ngalih, Bapa. Ditu Bapa bakal nyihnang kawisésan Bapa kéto. Oh. Nah, daya né rencana. Yén cara anu cara ngejuk siapé, ijin baas malu dik, yén bos siap teka ka tengah gumi, tekep dua. Umpané malu, umpané. Iya. Anu, jaman. Nggih. Nggih, mangkin sapunapi? Sapunapi mangkin? Carané mangkin ningal teka Janapati. Nggih, nggih. Kau sisian Bapa pangonyang. Ngelekas, ngedeng, kawisésané, yan suba keding Janapati. Risab benas ngajak monto, idang di kamulih, kamu ke Medang Bulan. Yé bocah diun bang ngerejak, udiang bana mulih. Peteng-peteng nasi matane. Oh, iya, iya. Oh, kan. Ayo durus majantosan, bang yang titiang nauhin sisya para sama. Lalu, lo aden-aden ilmu ajak makejang jalan jani dab-daban, dab-daban lo. Loh, sisianku sadaya lah, mrene, mrene, marep di kelawan sing lama bapa. Mai, mai, jani tangkil, tangkil ring dane guru, ro, lo. Do, nyai, nyai, kuno saya go. Wah, siap. Niki sisian raduéné sampun tangkil riki to, ada merebonding. Agung sisianku prasama lah enak pada matur ngandika. Matur, matur, Nyi Luh. Niki nak sisia internasional tan ngerti bahasa Kawi, bahasa Inggris angin. You, oh, ngomong mau betul you, yes. Nggih, sinampura, sinampura. Matur, cening, matur. Nggih, sampun matur, wénten napi minab guru nauhin titiang sareng sami riki? Agung sisianku sedaya, lah enak pada waka kedong, kanang karnanta lah. Nah, Luh, adin-adin ni mau ajak makejang, lan jani bek-bekang, bek-bekang kuping ini ngajak makejang. Lah enak mangké réha kena kawisésan. Né jani jaran réhang kén kawisésan nyainé. Yan sampun kita manuk tirupa enak, wegah kena gata di kanang jagat Medang Kemulan. Disubané masih rupa nyai kemu nyai ke jagat Medang Kemulan. Ruwegah kena gata di kanang jagat. Nah, jeg uwugang sajan gumi Medang Kemulané nyenar. Adiang barang, enak pada matur. Kéngkén nyai matur, matur nyai jak onyangan, Luh. Yan tonin mangkana lah enak pada ametakena kunang lungguh. Nah, jani aliang, aliang, aliang iban nyainé tongos. Alus mangkana sira. Empu barang katekan kanang watek sisianira sedaya. Wibrayanira. Angréhaken mateni kanang kawisésan. Kéné suba demen ati ngajak sisia. Oh, sing taén orangné madan tau, yén suba ditah ida né. Ada bapak nak subakti. Saja. Aduh. Aduh. Minang bakti. Pang sing pocol sadina-dina nunas ajah-ajahan jani suba angon bebisan. Pantes samungkén suba bisa jani, suba édéngan sing kéto. Yén cara siapé mabongbong nang suba sai, jani tuun langsung kekalahané. Pang seken nepukin musuh. Tenang saja, Kak Rai. Luluhaken kunang lumuh kasuan-suan. Lumujug kita marawantani kanang satus satu. Marga sanga. Pamukang setru. Katekan kanang pamunan agung. Kemu nyén alih tongos nyéné di pempatan agung, di keteluané pangulun setra. Udah aja patut ning iman ngalih tongos itu bereh iban ini jago genjang. Nyatur désa, nyatur désa nyéné lo. Selepang, selepang layah nyéné. Anyu kutual pun. Kéto nyén masih dengklengan-dengklengan batis nyéné lo. Dadi apa jadi bisa? Liak tunggul, cambra berang, titik. Olius mangkana lah kena pada yatna-yatna kingan. Jaga enak becek. Inggih jepat cara tongos lembué manjus, kéto becekné. Nut yéh dadi besik. Jago kan gumi Medang Kemulan. Matek sisan merangkul, merangkul. Menawa ya tohana marwanta di kanang dura désa. Pepareng, pepareng, boy ngandika. Ada dali, ada dali, marwanta di kanang désa. Yuda silung kuwarang. Adius, acamas, agurah, di kanang rah. Sisianku sedaya. Ya, enak pada yatna, yatna. Antian teka binawa panca bersama. Suba mesin rupa sisil memakai. Anu matemahan raksasa gundul. Ada né dadi liak gundul. Anu matemahan liak campur kalung. Ada né marupa liak campur kalung. Sisian sedaya. Umu, umu, ruwa bakena, batin kenang, medang kemulan kayuan. Nah, kemo nyai kemedang kemulan. Yén sing uug jagat medang kemulané, do nyai mawalik mai ke Cendra kalian. Ayo, ayo. Ya. Enak, atau muncul, muncul, muncul. Nggih. Sabda bayut. Iya. Gusti Ratu. Duh. Lah kena sikil-sikil tentu lampas tuan. Duh, Ratu. Déwa Ratu. Wah, iya. Déwa Ratu. Mangkin dumun Ratu, napi nyangel niki pamargin Ratu? Duh, Déwa Ratu. Tan rumaksa sampun prapta haning sétra Kaliasem. Aduh, sampun rauh dini di sétra né Kaliasem. Sing karasa perjalanan monto sebenarnya. Tan ngiring praga luwih. Tan haneling iki makangaran wisman sira Empu Barang. Nah, dini betungos Empu Barang ngoyong. Ada, ada, ada. Mula dini umah ya nih. Wong tiang matur kapa wisman sira Empu Barang. Dan niki suba sétra, bo pasti ya. Bo pasti jak awasaram. Saja. Akrab dening mandira magang ceraka. Tapi tu? Mandira magang. Tapi punyan beringin ané gedé-gedé. Oh, mandira, Pak. Umah ya tu. Oh, aduh, aduh, punyan beringin. Tiang tan manggih punyan beringin tu. Punyan apa, Pok, dia? Punyan biu, oké. Punyan kepuh, toleh si kembar tu. Di satua né kéto. Punyan beringin. Jani orang si mentik, punyan biu né kén anak mentik. Iko tu. Kambang tu. Hah? Dan tu. Matekul. Oh. Serem né satu. Empu Barang. Woi, Empu Barang, i déwa, woi. Mapan kita kasangguhang, anglarakan ikanang aji paksa Birawa. Nah, mapan i déwa kasangguh, ngelar ané madan ajian paksa Birawa. Amangan watekin wangkin. Nah, makan ané sarwa bangké-bangké dini di sétra né. Nah. Iya, iya, tekir akrian Janapati dateng, wipraya pawedana kita. Nah, to keng uni suba ané madan, benung idang ngalang i déwa, jaka wala bin idup, jani bin kemapah kawisayan i déwa. Oh, mawena dané Gusti Patih teka mai. Mangké yatna-yatna kita ngomong jiwa pramana. Lang, sané déwa nyén, misiang ragané déwa, misiang jiwa pramanané déwa. Lah kena tilik kakene. Titiang jelas. Udah. Titiang jang sing kaya. Adeng-adeng, ha. Ingat live ya. Tenget ini sétra. Survivor live TikTok. Ini santai aja. No, what? Apa no, what? Aduh. Ah, coba ya. Tapi itu. You can, hey, you go. What problem? Apa what problem? Apa masalah né? Sing tepuk cang ditu, wah. Wah, Empu Barang tu suka ngereh. Wah, wis tepuk. Sudah, woi, woi, woi. Sudah. Sudah. Taurin muda, muda. Iya. Taurin nyelah. Woi, saja wau nyampe yang di depan. Woi, nyampe bungut sih. Wau nyampe. Wau yang deket di depan itu. Iya. Wih, ngabar-ngabar apa tuh? Ah. Mirip ada nak ngun tuh nih, semangat. Purun titiang, Ratu. Empu Barang. Woi, Empu Barang, i déwa, woi. Kumawa sira Rakriantana. Nah, mang. Oke. Ya. Ya, tuh. Bubarang sampun mamurti. Saja. Bubarang suba né madan mamurti. Pati sing pelih cambusan nepuk ia ngregeh to. Ya, Empu Barang kalangan. Empu Barang, Déwa. Iya, iya, tekira Kriantana Pati sampun uruh ri kawisayan. Nah, nggih, dané Gusti Patih Janapati. Suba nawang kéngkén nyén saktian I Déwa. Nah. Mangkana juga yan metu geni kita marikanan Siwa tuaran. Nah, yén pesu ané madan api uling paban Déwa. Liak waringin sungsang kita makangaran. Nah, dadi Déwa ané madan liak waringin sungsang. Yan metu geni kita marikanang netran kalih. Nah, yén pesu api uling paningal Déwa, Déwané maka dadua. Api wasané tu. Liak Surya Chandra kita makangaran. Nah, to madan Déwa mamurti dadi liak Surya Chandra kembar. Yan metu geni kita marikanang jangkem. Yén pesu ané madan api uling tengah bibih Déwané. Liak campur tala kita makangaran. Dadi Déwa ané madan liak campur tala. Balik. Balik ini. Ya, ya, tekira Kriantana Pati natan mundur setapak. Nah, nih, Pati Janapati. Biar penadin nyainé. Dadi bisa dadi kéné, bisa dadi kéto. Sing pokokné dané Kriana Pati, sing ja kal makirig. Nah, sing mundur nang bedi. Rindi kita. Dija cai kal lagi. Rindi. Baik. Mirib nyeh ya bubarang, Traka. Ayo, Abdi. Ya, jejeh, ya, irepan. Jejeh, pasti aku. Sing tawangan né, balik. Puniki kesaktian. Oh, Gusti. Jak jejeh, Gusti. Tapi malih niku nak demen ngaji ugig gitu. Bener. Ampun aduh nglarang darma, ané darma ugig-ugig gitu, ampun patut. Umenget sira Rakriantana Pati. Nah, éling Ratu napi itu? Mapan tosning kesatria mahutama. Mapan Ratu dados kesatria mahutama. Wenang amrih kasentosan ikanang jagat, wenang amrih kasentosan ikanang. Ah, wenang ngaé luung di jagat. Mecikan ané madan jagat, nyugjugin jagat, ada sayuwakti. Mapan hana catur darma wari wénten ikanang. Wénten catur darma. Papat, ya. Gelaran darma. Napi nika? Anu Darma Jati. Darma Jati. Anu Darma Sadu. Darma Sadu. Anu Darma Kriya, anu Darma Kasantosa. Nah, wénten Darma Kriya, wénten Darma Kasantosa. Ané simalu Darma napi tu? Ané pertama napi? Nah, Darma Jati, Darma Sadu, Darma Kriya, Darma. Darma Jati, jati artiné seken, Darma artiné kebaikan, pang seken raga Hyang Idang Ai ané madan kebaikan. Oh, bener, luwih kadi sojar. Ané nomor kalih, Darma Sadu, sadu ingalané luung, pang luung beneh iraga ngaba kedarman iraga, ngaba kebaikan iraga. Né ba nomor telu wénten Darma Kriya, to né utama. Ai, ané madan kebaikan di tongos di gumi. Anu Darma Santosa, siapa wani angusang asih kasantosan ikanang ra? Ya, iya, teki Janapati pinaka tunggal. Nah, patut Ratu, nyén ja bani ngusak asik, ngaé wong dini di jagat Medang Kebulan. Niki Patih. Pinaka kabéh wijan niki di Medang Kebulan kar nglawan. Nyén né kar ngaé wong. Dané to sing kesatria, dané to sanané madan aling-aling jagat. Apa to madan aling-aling? Apa aling-aling? Aling-aling pinakaning ané madan pengempet. Benar. Pengempet anu uling apa? Pelindung uling ané madan né jelék-jelék, né teka macelep ka umah. Artiné pembelané banyak, artiné. Belaning negara, to sing kesatria. Coba dong, dong. Coba dong. Oh, Empu Barang. Eh, Empu Barang, Ida, woi. Tiga dulu, Empu Barang. Menawa kita natan wani yang ngarepaken sira Janapati. Sira jejeh Déwa kal ngadep Janapati. Makelo sing lekan-lekan Déwa. Enak-enak cilik aku dosa pisah. Lo, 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 lo. Yang sué méwah gitu. Asal ampun nak Iya, rauh, jang sepana ke bil-bil. Orang raga kéné, orang raga kéto. Malu, terus malu. Tepuk campusan ditu. Kan kanti reréncangné sisian-sisiané ditu. Wah, onyang pada-pada nyukti rupa. Wéh, dia jang orang reréncang nyukti rupa. Iya. Buta budi, dané Gerana Patih sang anak bani. Yén bani, sing busan seken tepuk sisian-sisianané busan tepuk cito. Oh. Ané ketemu raga jak dua ditu di pekan to. Oh. Itu liu sisiané to betepuk cak seteng nyukti rupa. Itu jemak sih. Itu jemak besik. Itu jemak sih perkosa. Sing apa-apa, cang orang nyemak besik perkosa, cang perkosa kamu. Lengah. Ci, sisia nempuk ci. Mencari apa? Cang dagang lalapan tepuk cang. Aki Maman kamu ci lewat ngangin kok. Nah, liu menggantung spanduk-spanduk misi lélé to. Ci basang, ci layah to. Sing to nak adané gén sétro. Oh. Gén sétro apa ngidang anggon ngengkep, Bang? Oh, gitu. Bang nyak serem. Itu sing kerep-kerep di tepuk itu sing. Sing. Apa? To, gua dagang lalapan. Sing to. Naga isi itu dikerep itu dagang lalapan. Sing, sing. Ini naga suapi wi. Bungut sih. Yang menyala nyen. Apa, wéh? Suapi. Tuh, udah ada bunyi. Lalu itu menyala ngeritik wi. Apa ngeritik? Tuh apinya pun nih pun. On fire wi. On fire. Suapi. Berapa waktu itu? Ya tuh, tepakin tuh. Wi tepakin tuh. Tepakin wi. Wi wi itu sifat. Wi wi. Eh wi adi. Wah, iya. Lan, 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 ya, lan. Si lampet itu ya. Lagi ya? Ya tuh. Dadi hanurah. Aduh, gedé. Oh, tinggal itu. Waduh. Aduh, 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 aduh. Tapi ini kan berbagai nabi. Anu kuat kamu dah kedikanang ra. Eh, ada gedé kuat di dora. Nih, bahasa cah sisiané nih. Ini yang pemargi itu. Iki maka Cina. Lung ikanan jagat. Iki ning ngawin wong jagat. Nih, boné nyanggal pemargi, angkal sing tepuk-tepuk jenang ibu barang, eh. Nih, yang memasang penyengker dini gua, eh, angon. Wih, wah, iya. Ayo. Dan mirip empu barang nu nyanyi kawisayan. Ya, aduh, nak suwi mungkin. Paling lah. Ai muruk mesiat kali malu. Ya, muruk mesiat. Ngatur skenario deh. Sing ada patih. Iya, aduh. Ya, dia muruk mesiat, masa biasanya kan kamu jadi rangga itu. Masa aku yang nebak kamu kan nggak mungkin gitu loh. Jangan kamu gitu. Eh, cerita nak berseram saja nih, wo. Misi gua, misi anu, adi misi urip latihan silat. Weh, eh. Masa aku betelah satwa sing nanya apa patihnya? Masa aku nong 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 neng nong cer nong kapak tuh. Eh, paling melah ini. Eh, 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 mana si bungkus yang makan lagi? Yul. Si dadi rangda sih. Apa? Eh, di luar skenario deh, aduh. Wih, semani-mani. Semelo-melo, wih. Abi, si dadi rangda. Bani si ajak patih. Eh, tanya kita. Bani dadi. Eh, taruh nih, yang tanya bani, di apa itu dadi patih, di apa di kenyataan, atuh bagus. Yang uning atuh bagus. Si sing dadi ané madan nglawan perintah patih. Tuh, si urin di rangda. Yani cirus muruk siap nih. Ben mani gelas yang ada, nyén jaga puri ini. Ye tiang pasti ke itu. Mana sih gitu? Si dadi patih. Hah? Yang patih. Si dadi patih. Lang gelung nih. Ah. Eh, terjadi patih bareng Polres, Ji. Yang ini berarti tadi aja bercanda patih. Ayo. Biasa deh, betul, betul nah. Ye, itu dia. Betul bungut dah. Yo, Bang, tadi celuluk. Ah. Itu dulu, berjalan dulu kan ni. Eh, ho, eh, ho, eh, ho. Eh, ho, eh, ho, eh, ho. Eh, kenapa bertegang sebenarnya, wi? Mapan anda kalah, ben bedik ni sing gitu. Hibur masyarakat, eh. Eh, Om Pandong Pekito. Eh, Bu Rangda. Di Bu Rangda. Kencing orang Om Pandong sing Bu Rangda orang kencing. Oh, aja cap, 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 cap. Menyalawi. Jadi apa? Celuluk. Sat, sat. Ada yang malu. Bu Rangda kari siap-siap. Oke, oke, Om Pandung lagi berpikir. Menyala wi. Ci ngomong menyala kan. Itu dulu. Ayo kita apa to? Yan tuhu yukti prawira ya tepingan ke. Wah. Lah enak pada pupal kelawan. Ada Om Rangda di duri. Itu namanya pelinggih wi. Jangan main-main itu. Gak berani menyala nanti. Eh, jangan kamu ngebes-bes John Biu. Ih, kamu kira Om Pandungnya sumping? Ih, begitu, begitu saudara, bukan saya Om Pok ini Bu Rangdanya, itu Bu Rangdanya. Hampir saja itu tak tebak. Itu bukan Bu Rangda. Apa itu? Itu pisaga Bu Rangda. Eh, Om Pandung begitu? Eh, penunggun karang. Jumlahnya poleng soalnya. Puasa. Ampun. Ya, ya, Ci. Ya, Ci. Biasanya, jangan baca badangi nih. Ah, pas. Pas ragane. Oh. Itu kaja penunggun karang, kaja kauh. Kauh pas aja kauh, yo. Oh. Kan ada bensik pas. Apa sedang penyapu cang bensik. Biasanya kan gitu. Si sedang penyapu poleng. Artinya panitia dini tuh sigap. Sigap, sigap, pecalang sigap, sigap. Eh, ampun, mau jelap tuh. Aduh, dengan skenario. Ya, aduh, dikit. Kamu jangan tertawa saja. Aku pusing ini, aduh. Lantaran, lantaran, konen cai melajah mesiat ada tuh. Hah? Apa nih, eh? Ah. Iya, ada tabak. Kalau jadi ah. Lapor komandan, hari ini upacara Bu Rangda sudah siap. Laporan diterima, kembali ke tempat. Silakan lanjutkan. Bapak tak pun ada tu. Oh, mangkin mana mau wali ke cara itu? Oke. Bin sekan ini. Ceritanya sudah susun ini. Ya. Pura lulu. Kuning belur. Ini tu, mangkin titiang di Rangda, tu di Bandung. Yo, dari Bandung. Eh, Kipli, Kipli, Bang, di Bandung. Saksana. Eh, jauh. Tinggal mati Rangda tadi. Boleh, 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 boleh. Apa lu? Pas jadi, ini gede, ini gede. Bang seken. Apa ini gede, nang? Iya, nak mesiat, pas saja ini lah. Nen malu, nen malu. Ini asli ketua Gaza nih. Asli ketua Gaza nih. Ngundang provokator kan. Bima Nata. Kenapa kamu gak pakai kacamata itu? Yén orang ci Bima Nata. Mana tuh kenten pemargi itu? Nata Bima nih. Oh, Nata Bima. Nata itu raja, Bima itu Bi dan Ma, Bi itu Bibi, Ma itu Mama. Mama. Bibi dan Mama. Jalan mula montuan. Oke, skenario. Kori kita lima. Kori, kori. Apa? Persiapkan gitu. Waduh. Oke, now. Pas seram tuh, pas marah, langsung bercanda. Okay, right now we would like to. Wong seram nih. Ini biasa, biasa. Dulu, dulu seram, dulu seram. Weh, bu barang, bu seram nih. Yang seram, seram. Randi kita. Dija I Déwa dah misi mengkap. Where are you? Randi, Randi. Mai, mai, mai. Coming, coming, coming. Come on, bro. Mijil kena kawisayan. Jak édéng san kesaktian I Déwa, eh. Entuni sing lega-lega I Déwa. Ya, ya, teki rakrian Janapati. Suba 2 jam ngoyong ini. Sampun 2 jam, boh, 30 menit. Nah. Napi perlu ada yang Gojek, Déwa? Pang énggal neked niki. Boleh minjem tuh. Nanti bayarnya pakai GoPay aja. Nanti potong honor patih. Iya. Rendi ini kita. Dija I Déwa. Where are you? Menawa kita natan wani ngarepaken sira Janapati. Yén sing I Déwa wani, mulih, mulih, mulih mi. Ya, ya, yén sing mulih raga ijo. Ya. Yén sing I Déwa mulih, tiang ke mulih jani. Yang pada apa tuh? Yén pidan, lagu tomblok ana. Oh. Yén jani lagu nanti. Ya. Lu, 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 ceritane pisan. Benane nampa barang ketemu. Ketemu, masiat, lanjuti rupa. Raden Landung Sedo nih. Nih, lur, nih. Raden Ratu. Aduh, Betara. Aduh, aduh. Saya bocah lu. Dong ngapung bareng. Patih Janapati mai. Ah, tapi udah sing ada apa barang? Nepuk di amat sih, udah, udah. Apa yang lu nyelah ni? Masa di sini ada? Slow, slow. Mungkin si kurang teliti. Ayo, Bang, kewane kan. Karena kamu ngidam baru. Yén dot si nepuk jati rupané, harus si nganggo keneh. Kenehné ikhlas. Sing, sing, sing. Wah, sekat bukti rupa tu kan. Wah. Wah. Wah, buara nih, mapan kita sampun matemahan Durga Bhairawi. Nah, mapan Déwa suba matemahan Durga Bhairawi. Boleh. Boleh kéné. Ya, ya, teki ragan Janapati natan mundur setapak. Nah, Gusti Patih waké sing nyekenyek Déwa. Angarapan pinandita dusta luwih kai. Adapané madan pinandita dusta, apa buin bani ané madan mada-mada, inggih Ida Betara Durga. Ontiang kroda sira rakrian Janapati. Nah. Sakseni. Kéngkén kroda Patih. Oh, kumaha? Barang, woi. Tonton, tonton, ya, teki pusaka. Janapati sing dadi wangi nih. Nah, nih pusaka mangaran pusaka Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Ki mangaraning keris, Tadah ing ngaraning amah, Bang ing ngaraning barak. Ki Tadah Bang, keris amah barak. Betul. Bubarak! Woi, bubarak! Mangké tak itu, mangké kita ngomong sisi. Nah, jani. Jani. Semakin melang yang nyata jiwa permanan Jawa. Oh, jadi. Jak sing suud-suud anginé ngelindis. Yén suba nak sakti masiat, nak wikan masiat, kéné pokokné. Alon-alon. Janapati, Janapati pun kita. Akadang punapa kita inggih kapiran. Apa ngrasa denta? Apa katon denta sira? Empu Barak kaya mangkin. Salinggih kija Mahapatih Sawiji. Anu wah welas. Siu pragita prapta maring kéné. Sira Empu Barak. Natan ngundi mundur setapak. Antian tindak, tindak sira. Sang Hyang Catur. Asta butir, asta pada butir, asta dasa roh butir. Pangadeg catur sanak sami. Angopati, Prajapati, Balaspati Raja. Angrangsuk sarirang tetapi. Wah, sisian kubaka. Rangung rena lendi kuyang wasya winadya. Loh, eno pepareng kelawan ibun tukayemang. Muri prayang jeng sana. Pedang kebulan. Ngawiru jagat ika. Loh, enak sih kita cuduk. Bipraya ataning jungrit lawan sir. Digres! Panas pada dia. Bakal yang guna bisa. Mangke berarti berarti. Langas maju lagi. Jangan kena pola sih. Ah, enak. Kadang Sang Ratu Gili Merapi. Biprayu. Nyomir sahana di muka. Sasana. Ah.